Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve, Pakai tun ha. Tuni nikho a chilai mun a Pakai, nangma thupeh dungjuiya nam pumpi salvah dinga, taona mei tihkhom dinga, mi hijat pi neipuikhom jeh uvin kakipah uve, namin theng loupi sangtah in kahin thangvah e. Chilai kona taona mei kilasona, kanampiu salvah dinga amun amun a Pakai, taona mei hin tihkhom ho, ka insung mite ho nangin hansanna le lungmonna le thohhatna napeh din jong nakoma kahin taopeh uve. Chilai muna namanchah jing nalhacha Nek Robert ahin, nalhacha teni ahin. Chilai a tohkhompi nalhacha ho jouse boncha nangin lhagaova nasundim a, Pakai, nangin namanchah jompeh din nakoma kahin taopeh uve. Tuni kin gon chomcha kimanchahna diuva nangin neiumpi uvin lang, chilai phat mun hin lo ding nalhachapu ahin, tengle navahchoi la hinsa ding jouse nangin nadinpi a, kakikhop u hi apatna pat acheichan geiya nangin nalhagaova neiopkhum diuva, napanpina ngaicha hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, Nungah Chongneo, Pa Thonglen, Nu Nengboi, amaho cheng hung kilhe dingin phat peuve. Pathen vahchoina dingin vangbohna jouse kipa chungsang. Hello, hello. Pathen vahchoi la kahin sah masangin, insung mite itaonau jal a, tulai kajinu damlou jeh in kera kaum jing lai hon jan hin, dama in jon thei a kaum hon jeh in nangho chung cheh a kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Pathen vahchoina dingin, Vomipa ti hi hin sang e. Hello, hello, hello. Thilsoh jong akidang tai. Pathen thupeh jong jui um talou. Eima dei lam in ijon tauve. Ipan taute Pathen thupeh jui ding. Na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena. Hana nai tai idia mudah lou le hin. Pathen nikho hi luidung tui bang. Alhun na ding ajon jing. Kou kit thei hilou hinkho chesa. Vomipa kingaitona lhun na ding. Kipan taute Pathen thupeh jui ding. Na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena. Phat anai tai idia mudah lou le hin. Vete min na van choi ngai cheng ho. Naocha ga ho abang tai. Ngailut tong so nem ngailou ho. Achoma sumkon dang ging lou ding. Kipan taute Pathen thupeh jui ding. Na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena. Phat anai tai idia mudah lou le hin. Pakai chenna Zion khopi, chua chun lhun ka ngah lel. Noah bang Pakai ging jing utin, Joshua bang Pakai song ngai ute. Kipan taute Pathen thupeh jui ding, na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena, phat anai tai dia mudah lou nahi. Phat anai tai dia mudah lou nahi. Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tahen, kipah. Hello, hello. Tuni phat na Pathen vahchoi la kan sah ding chu ahile, ka taona hi sanpeh lou ding nei koi dem ti pa chu kan sah ding. Pathen nahi e. Ka ngaichat ka thum ho hi lungset in nei hin pe o. Ajeh chu na hinna thua ka mu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna tapon ho. Apu an mal alu thei le, keiho dia na phattheina an mal chu um lou ham. Ahi nai Pakai, vangboh dinga lom kahi poi ho. Na mi ngailut chul lou chun, nei pu un, nei vangboh un, ka lonlhi hin thei u lou. Ajeh chu na hinna thua ka mu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai ka tauve. Chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai ka tauve. Pathen in phattheiboh pe tauhen. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse kipa uve, san khut ha beng na beng ute. Pathen in mangcha jing utin, ban ana cha lou tin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Momoi le Pa Doungam le loi ho, amaho aban ban a hung kilha dingin phat kan pe in. Hiche sunga chun Pathen lenggam nan tongkhom kit utin, kiphalna khamkham ana sepkhom kit utin. Nungah hon in donpi kit u le kipa um intin. Tun Pathen vahchoi la sa diu phat kan pe. Hello, hello. Pathen lungsetna te ho ichang uvin. Tuni phat hoi, phat pha imu soh avelin Pathen kahin thangvah in. Chule ka umna hung gamlhat tah jeh a kahung kilose dom ding ahi. Ka la sah phat jong kan la lep lal ding chan in. Mi naote nga tah kasin jeh ahi. Minu tabang a kium le hung kihung gei hin tin hethem uvin lang chujongle, taona a ka phong man, ka jih man poi, taona kahin ngaichatna chu keiho insung mite tahsa damlou a ka naopa pasal khat bouseh hi numei sagi lah a ama hi, tichung hu tao jong kahung taosan tuna phadom tan hijongle mi khat taona sanga chu mipi taona chu Pathen in asan jo ding chujongle mi khat sanga mi thum taona chu ging jo ding ahi ti ka tahsan jeh a chu kahin sei hin tin Pathen thangvahna dingin. Hello, hello. Vannoi leiset chang in akoi gam. Hello, hello, hello. Vannoi leiset chang min in akoi suh Vannoi leitin, kolthim vela, chitin namtin, jouse henga, kipana thupha hi gasam leuvin. Gamthip a khosam aw khat chun, Pakai lamlen semto un, alam sem jang un, nalunghei jun ati, phat hi sot taponte sopi. Pakai jin hitin ati, nangho jiuvin lang, vannoi gamtin, kolthim vela, chitin namtin, jouse henga, kipana thupha hi gasam leuvin. Pakai ahung nikho tengle, nabol apha tauve ti. Ahin limna dem, itin nadon ding em, chan ding ipi hintem. Pakai jin hitin ati, nangho jiuvin lang, vannoi gamtin, kolthim vela, chitin namtin, jouse henga, kipana thupha hi gasam leuvin. Kipana thupha hi gasam leuvin. Pathen phattheiboh peh tahen, kakipah e. Pathen lungsetna jal a, tuni chan a, hilai mun a hung taokhom u toh kilhonin, tunin jong avahchoi la sadoh thei dinga, keiho cheng jong lamkai ho a kona phat mun kahung chan jal uvin, amaho jal in Pathen kathangvah uve. Kahin sah ding u la hi ahile, Pathen sumkon agin a lei hi aum lou teng chule ti chu kahin sah diu ahi. Hello, hello. suna, tu amin, amin, kikouna suna, tu amin, amin, kikouna suna. Tu amin, kikouna sunga ka um ding. Bonchauva dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen. Tin vachoi la in sahpi u pate ho hi nungah Momoi, amaho cheng kipapi nau vetsahna khut ana beng kit u hite. Ponlouva khohtah khat mi jousen ihet diuva poimo tah khat kahin phon ding ahin. Hiche chu ahile, Pathen lhacha tenin hin phong in ati jeh a kahin phon ding ahin. Counseling class hi hapta seh in Saturday nikho seh in ana kibol in, jani nikho chan chu vel 127 ahitai. Pathen jal in lolhing tah in chaina um in. Tuni in counseling class hi hapta seh hita lou ding. Lhakhat a second Saturday nikho seh le um ding ahitai. Hiche hi taona hunga hung kimansah a, counseling a poimo ho jong amin le phone number kijih a, hitia chu call kibol ji ding ahin. Kaginchat dan in tuni chulai muna pang taokhomna phatseh a hung ho jouse jong hi ijao soh kei tah diu tahsan aumin. Ajao lou lai koi tabang um em, counseling class a khut ga dam diu a lungset tah in. Kajao kha naipoi, counseling a kajao naipoi ti sese. Atam beh poi, kipa me, adang seng ijao soh kei u ahitai. Ajao kha lou lai ho jong khatvei beh hung jao tei dingin kideisah nau kahin phong kit in, second Saturday, lhakit second Saturday nikho le ina ngah diu ahitan, pung 11 masangin lhung go tin, hiche tua kadinna noi, chilang noi mun hi counseling class ahin, umna kineina mun ahin, hichea Saturday, second Saturday le hung jao dingin toh hetsahna kahin nei in, chukit le tua eiho ajaosa ho, ajao ho jousen counseling ijao iphatchompi diu tahsan um soh kei jin, insung mi, loi le pai, u le nao, sopi, ajao kha, ajao dinga ideisah ho hin tem utin, second Saturday le counseling class hin pui utin, hichea chun pan la khom soh kei u ti kithokhom ute. Ajeh chu huhdoh ding atamin, Pathen lhachate ho le keiho bou nei nganseu le thei lou ding ahi, boncha kipang khom utin, adim sehseh in titou le dei um mama jengin. Lang noi lang hi mitcho ho, gollhang ho sese, kibukim lou ho geh u ahi. Saturday nikho seh le ibol le, amaho hi jingkah athouva pat a pon khu, khumu lou sasa, alhep uva, ana koi tup jiji u ahi, amaho ding jong khu ahahsa lheh. pon koina ho khu almirah khu lenthimin a size a kisem pen kibol le pha hi. Ahivang chu kibol jou poi, counseling class jong, jani nikhon jong, khut akidopsah nei le, avel a hung jao ho joh hi atamin. Ahung jao masapen ho ilhom in ahile, thilsa teni a kona, lhakhat le khatvei bou bol taute ti, amani a kona hin phong in ti kahin phon ahin, mipi ho jousen hethem utin kithokhom utin, hiche nikho le hin tamtah tah hin puikhom in, nang jong mi khat beh hin pui dingin pan ana cheh ding jong tepna kahin nei uve. Evangelist Hoinu hi Doctor Pu in phasah phat ahin kou ding ahin, tun Doctor Hegin phat ana pe tauve. Ibon un ding ute, khatvei, Pakai minin. Taute. Pakai, nikho hoitah, phat hoitah neipeuvin, na ngailutna chate hijeh hin nangma houkhom ding le, nangma toh kipol ding le, vanmi le vantil ho toh nangma vahchoi khom dingin neipuikhom uvin, hijeh hin namin kathangvah uve. Pakai, keima tah jong tuni nikho in chilai dingin deisahna neichan kit in, namanchah dingin kahung kilhan e. Kalhahsamna jouse kahen, Pakai, na inga kahin seplhah e. Na thisan in neitom inlang Pakai, na ngailutna chate, najah diuva pha, Pakai, thupha pha naseinom ho nacha mangsa in seitan tin, na henga kaphat u le keimo jouse kahung kilhan uvin. Tua online a hung jao ho jong kataopeh uvin. Khonunga nathusei ngai ding ho jong kataopeh uvin. Nangma loupina ding le nangma lunglama kimanchah theina ding uvin, ijakai nakhut a hung kilhan a Jesu namin a katao ahi. Amen. Tou tau tale. Kakivan dan jong kidang nasah diu, kasam sao jong natiu ja ding. Eivet nomlou ho dinga kamelset cheh cheh ding. Ahivanga, ibola hitia kisa kahim ti he ho dinga chu neikapipi diu ahi. Ajeh chu, lungset theilou, panpi theilou nam ihiu kilahna ahi e. Tunia Doctor Hegin umchan hi angol ahipon. Thil aum ngailou thilsoh ho, Pathen in hettheina pehpa, agil jeh het jeh a, nam mite ngailut jeh a, kanam miten he loi loi hen tia hi, asei tho sut tho abol kalval a hitia hi kisa ahi e. Nanuisat uvin, nanom nom nasei den uvin, hijongle mihem hina abol thu hile vang, adou jou lou diu thip mai mai a, a in a kium ding ahitai. Asol khat um a, angansi khat um jeh a pang ham ham ahi, ti a nageldoh uvo. Sam asao chan a, ilou chalnau kilahna ahi, ti jong ana geldoh hitiuvin. Pathen in eitun nom uvin, eivilnau kidang tah hi, nanam pumpin nahet them teng uleh, nanam u katun ding, ti thupeh um ahi e. Pathen lou eitung diu aumpoi. Hichea kisei jingin, avel vel in, Pathen in hetsahna, melchihna eipeuvin, ilou chal uvin, ikisugim gim nalai uve. Sopite ho, lungset tah in, kakivan dan ho in, nalunggel u, nathu kisei ding ho hi lahmang nai nei hih uvin lang, neipu un athu ding kahin tem e. Chukit tengle, tuni kho in kakipah behseh jenge, anti drugs campaign ibolnau register jong adim tultul jengin, khamthei idou khom u ahin, tuhin mi 100, 99 hin chi register a min isun tauvin, chiho dingin pledge card, promise card chu fill up ahitan, ijo tengle nakilah uvin lang. Chukit tengle, Pathen in bol in eiti cha cha lungkilai peh ho ibol jing u ahi toh kilhon a, lekhabu isutsah u dei tinten na jong hi copy 2000 print out ahin, 900 avah cheng chu jan hin ahung lhung tan, 1000 lhing ding ahi. Akijoh doh, akila chai tabang in aum tan. Hijeh hin Pathen min ithangvah uve. Response ho hoiyin, chapang khangdong lekha simlai hon, tampi hon, kaphatchompi e ti message ahin lha uvin. Ijal hin Pathen min ithangvah uve. Ajeh chu Pathen in eimaho le eimaho ikisem louva, ikitil louva ahile, koima dang eiho ilungset ding um talou. Hijeh a hi Pathen in lunggel chom chom pohna eipeh ho, asei bang banga ibol jing u ahi e. Chuna hin, chi simkha ho, simlai ho, koimi jat um uvam nakhut in tung uvo, tuni khoa college student ahilou ahile, chilai muna chi lekha kasim e ti. Mi jat um uvam, I want to see your hands, please. Yes, itam uvin na, mi 30 lang hi mai thei u he. I'm gonna ask you one question, chilai kisim khat. Na. What are the six fundamental rights? Prize money um ding ahi. Ahe, nakhut in tung vo. Yes, Minlal, please. Yes. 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 Wow, khut beh piu te. Ni jo le prize nahung kisan de ka koma. Oh. Iti na melchih ham? Chia na sima kona na het ham? Na het am? Okay, adang ho la chia sima kona he um am? Okay. Chiva hi, damsunga suhmil louna di technique jong um ahi. Na. Hijeh chun fundamental rights hin, chukit teng le, Ukim um am, jan khatvei a, Ukim chu. Okay, mecho dinga na che ho chu, at least na melchih nalai am, na hin choi am? Hoila. Umangneo um am? Umangneo in ijat na melchih am le? Nan sei thei dem? Sei thei talou. Na. Ken revise ka bol lou hi. Ahe he um am chi jong hi. List 10 a sei in prize um ding ahi. Asei thei nom uvam? Hin sei o le, ipi pi sei am, ipi pi ham. Sequentially. Oh. Yes. Yes. Thao masanga ipi ham? Yes. A sequence adih tapoi. Chado neh ding neh thei chu alina hi e. Bongnoi chu angana. Agupna chu ipi? Thao. Asagina la. Hello, asagina chini hi. Biscuit chu alina. Aban la. Atui again na di. Yes. Wow, khut beh piu te. Ya. Mark 10 lah a sagi amu e. Prize, second prize ala di hei jo teng le. Na. Hiche chu khatvei sei a ka melchih chu hi na. Chini memory lhohboh man di dan ahi. Khatvei melchih mai, by heart mai mai lou a khonung teng le iti recollect bol di ham ti hoi lekhabu a kisun in. Hiche chu hin tin, kipa um in, hiche register bol nailou hon jong, lungset tah in register na kibol jing uvin lang, khamthei doudal khom hitiuvin, kihambol hitiuvin, hinkho theng mang ute. Chuna hin neh le don a jong kisutup utin, hichea soi, hichea kisuhlut sasa hon card hi na kichoi cheh utin. Kum khat kum ni jou teng le aman na hung um di hi. Ti chu thumapui a kahin sei hi. Ale, tuni kho in, thu le la, thilsoh tampi um in tu hapta sungin. Vannoi thilsoh jong ana sa in, eiho gam a thilsoh jong ana sa in, tu hapta, tu lha sunga hi, tu hapta ni chi ta hi in. Hapta ni sunga, tu lha sunga thilsoh, vannoi a thilsoh lala thupi pen, ahe um uvam? Ahe hin khut tung uvo. Chibai kaboh di hi, chuvang sum kipe ponte. Hang hepui ne hedam, vannoi a March tu lha sunga hi, tuni date 15 ahi na, 15 na lou ham? Thilsoh lala, athupi pen ipi ham? Yes, khut beng ute. Yes, chibai jo le ni vei vei kaboh di. Vannoi a thilsoh thupi pen pen chu na. Vannoi leiset sem, hatchungnung Pathen Alpha le Omega. Abraham Pathen, chulai jong asun in. Abraham Pathen, Daniel Pathen, Elijah Pathen. Nangho Pathen kitipa chun, Kuki Zo chate min ija a simlou nam chu ahung vil e. Hiche chu vannoi a thilsoh lala thupi pen ahi. Thupi nasah lou ham? Pathen loupi hen, i vangpha uve. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, atonsot a hingjing hatchungnung na Pathen u. Na, chulai a asun in, verse 58 na chun. Hitobang Pathen in avil nam mite ihiuve, lungneo thei ihi pouve. Alungneo na um uvam? Lungneo thei ihi pouve, sopite ho. Vannoiya thil lhung ho gave hitiuve. March 5 a Pathen Lhagao vilna thu ho hi phatah a study bol le agil dan dan chu na. Evangelist pa chun aseiyin, tuchung vang athupi mong mong e. Tuchung a thuphon vang athupi mong mong e ti chu. Ahung phon seh le tuchung vang hi jeng chu ti a chu. Na, ajeh chu verse 8 na hitin asei e. Ajeh chu hiche thil ho hi hung soh ding ahitah jeh in keiman navengbit diuvin, keiman kakoipeh nahiuve. Hijeh chun, achung langa isei le vantil asei hi na. Hijeh chun keiman vannoi dia kapeh kathu a, ati chu Bible aseina hi na. Jong kasutsa le, kana pehsa hitan, hiche thil ho hung lhung ding tahsa kalhen kamiten hiche thohgimna ho ahin thoh diu. Hiche hi akipatna le abul ahi nalai bouve. Ipi seina ham? Keiman vannoi dia kapeh a kasutsa, kana pehsa hitan, hiche thil ho hung lhung ding ahi ti chu achung lang ivet ahile, tulai tah a gal um thu asei chu. Na, Israel, US, America kitho a, Iran gal abol khum thu aseina ahi. Hiche chu hoilai a kisun am, phat masa, tu Pathen hilou, nim hilou, amasa, keiman phat kala a jong chun kana sei tai na, eiho hi prophetic moment a um ahiuve, gaothu kum 2600 masanga ana kisei Ezekiel themgao in ana sei, chapter 37 le 38 le 39 a, Gog and Magog, Revelation bung 20 a kisun toh. Hiche khu guilhunna khanga cheng ihiuve, i um uhiuve tina pa chu. Pathen in confirm ahung bol kit chu o. Na, Pathen loupi hen. Hiche chana chu study kabolna chu ipi ham tile, pastor len tah tah ho jong chun, hiche hitante ahi e tia 100% sei ngam hi um behseh lou chu. A description chu akitoh chet jeng e. Israel sah langa kona ti ahile Iran ahin, Russia ahin, chung langa lengpa tile Russia tina ahi e. Gog. Ahi mong mong e ti chu, hinte ati chu, akitoh chet e ti kalval sei ding umlou. Na, Pathen eihung vil paun ahi e, ahung ti chu. Lekhabu a kasutsa e ti confirm hung bol na. Hijeh in aloupina agil jeh ihet u ngai sopite ho. Hijeh hin, tulai tah thil lhung ho hi, Bible a kisunsa thil ahin, eiho hi, khangvang pha hiu ham, khangvang se hiu ham? Na tah tau nung? Ipi dinga, vannoi kichai ta dinga iti khangvang pha natiu ham? Vannoi a kihing sot talou di chu ve. Hepu ho hi vangpha vang lou te se tauvin tin akhangdong lai kiman chai. Nangho loi hi, leiset a hi na. Rapture hung um pai le. Leiset a hinkho naman talou diu chu. Vangpha nakisah u ham o? Hichea chu vangpha hipouvin na. Pathen kouna chang nam ihi jeh uva ivangphat u chu. Pathen loupi hen. Ihahsat igenthei u tuni kho in gal um hih hen lang. Kin cheng so so hen lang hile Pathen don di khatcha um hih ve tau hen na. Inopna vai chon diu leiset a nop dan dan chu mobile khat ikichoi ahile smartphone na. Jingkho a kona jan khang iti kah nikho kichai ham kihelou chu leiset nop dan dan chu. Jatdang ho khangdong teu hutia hinkho manchai gam tau chu. Chu chun vangam lut naisai lou di chu. Pathen kouna jalou na. Hijeh a chu Pathen in Mark Bible a khu Mark bung 8 36 na khu. Mihem khat chun vannoi pumpi nei hen lang alhagao manso le pi adinga phachom ipi um am ti pa khu. Na, hijeh a hi kouna chang ihiu, nam ihiu va. Tu jing jing a jong chu kikhom dinga kahung pung 12 lhin masang minute 5, 11:55 a chu chilai khu kahung lhun ahile va. Chilai hin jon mi ho chu school kai aphat kilap lou got chet a lhei tabang kon hung lhei thovin kidang kasa chu ipi adel u ham kati chu. Atah ba chilai kahung le mi dim touna di kihol mo ta chu na. Hitabang a lhagao dangchahna inei chu na. Hitabang nam chu nam vangpha hi. Ajeh chu leiset hi sot talou ding ahi. Tua thil lhung jouse hi prophetic moments, end of end times. End times thuchim phat kichaina lang isei sei uvin. Kaloi ho chu kasei phat teng le, khatvei lon chu ka classmate ho koma phat nunung ahi dan thu kasei in WhatsApp group kanei uvin ahile, khat pan. Ineo lai a pat a, vangam hung ding kisei kisei jeng hung mong mong lou. Hitin kisulung, kisu kicha pou te tin na. I het diu khat um chu, ahet lou khat um hi chu na. Neo lai jong chu end times ta chu. Ahivanga tua hi end of end times hiu chu. Achaina jong among mong mong. Na, Aizawl i che ding ahile, Seling kiphai ta chu. Aizawl kigalmui ta chu. Ipi jeh inem tia ahile, Matthew bung 24 chang 14 na khu ipi sei em. Matthew 24 verse 14. Hiche kipana thupha hi vannoi pumpi a akisei chai soh teng le achaina chu hung lhung ding ahi na. Gal le tol thugin ho chu achaina sign hi a, achaina khon tia chu vannoi pumpi a Pathen huhhing kipana thupha hi kisei chai phat teng le Pathen lenggam hung lhung ding, vannoi kichai ding ahi. Tuni khoa kasei jong hi YouTube a kilha chu America pan jong ajah ding, Bangladesh pan jong ajah ding, Burma pan jong ajah ding. Internet um ta chu satellite a na. I neo lai toh khang kibang talou chu. Nei them uva. Hiche maimai jeng chu vannoi kichai ding tai ti chu i het diu. Anina chu Iran kiti hi Bible a Persia ahin. Persia kiti chun Israel ana ven ana tundoh jiji, Babylon, Iraq lengpa ana suhset phat jongle. Phat kichai teng le Iran kiti hin Israel ahin do ding, chuteng chule akichaina um ding ti chu Bible a Ezekiel a kisun chu ahi. Achuti ahile, sopite ho, thil dang dang i boipi uva, chilai a lhagao hung vil pa hi tuni chan geiya hi ham hilou ham tia i boi boi nalai uva ahile chun, a main point message chu i mansah diu ta chu i nam pumpi uva Pathen kouna chang nam ihiu pau hi na. Achuna umlou ding chu mem, avangse hi diu ahi. Hiche chu ahin, sopite ho, Israel chungchang thu ipi ti tam tia ahile, February, World News a ga che hitiuvin, February 28, tu hi ani 16 ni ahitan gal kipat a kona chu. USA toh Israel chun kithu in Iran ana bolchah tauve, eiho pau a sei dingin. Hitichun chomlou kah a kichai ding ham tia gel u le ginchat sam Iran te chu aha pan kei uvin tuni chan geiyin ading uvin. Iran te chun asum nei jouseu chu galmanchah bolna ana choh jiuva, mipite chu lunglhai lou a, vaicha tah a koi uva, ana kisinsau ahiuvin. Galmanchah missile chu alom machang a nei uva kap kap jeng nalai u ahi. Hijeh chun tuhin Donald Trump jong alungdong tan, ajeh chu ama gam langa pressure sang tan, petrol man hung khang ta ding, eiho langa jong petrol man khang nailou, khang thei ding dinmun a um ahi. Ibola khang lou ham iti ahile, amin set ding kivenna chu Donald Trump in Russia te thao chu gamdang hon akichoh ding uva ni 30 chance apeh u chu. Chuti lou hile, Iran kiti hi i dinmun u hi, eiho toh kibahna pat chu Strait of Hormuz kiti hi. Strait iti ahile, twipi khanglen ni jopmat twi lam khat ahi e. Strait of Hormuz kiti hi Iran toh Oman kikah a che twi lam pa chu ahin. Vannoi a thao chena lampi, thao che hi 180 business line chu chilai a chu che ahi e. Chilai chu Iran ten atoupha u. Eiho, phaisung mi ho toh i kidou lai uva Kangpokpi toupha tabang. Na, boina um le chuchu i kha tan uva ahile boi jiji u. Hiche tabang khu Iran in akha tan. Akha tan phat a chu America gam a jong oil price ho hung khang ding ta. Hiche phat a chu, aman jong India ho, India jeng a jong ni 30 chu Russian oil thao na kichoh thei u ahi, tia chu asei le, Russia chun phaje asah kit a, thao man jong adei jat jat akisah a. Tua hi Russia kona nop da vannoi in thao akichoh u le, Russia hi hausa tultul kit ta chu. Nikhat a hi $130 million man thao akijoh doh. Achuti ahile alangkhat a Ukraine, US le European Union ana support gam chu tija kit. Russia in sum akimu kit ta ahile keihon kathoh lel kit diu ahitai. Galmanchah hat kit ding. Na, hung hat kit ding gal hi Ukraine war bei talou ding ahi ati kit chu. Achuti lou ahile Russia chu economy ha boi a boi man hita chu. Achuti ahile vannoi gal hi mo thip talou ding tina ahi. Ahivanga khat thil khat chu assure in Iran hin missile, ballistic missile, nuclear ima ho abol jing lai a hi atup u chu thil dang ahipon, Israel kiti hi Middle East a umlou ding gam khat um kha ahi. Chi suhmang teitei ding ahi ti hi Iran in aboipi chu. Abana chu Iran in a support USA chu kapset teitei ding, nuclear a kapset ding ti chu lungtup anei jeh uva chu Iran chu. Amani na tho lel hon. Hijeh a chu tu chunga gal hi US in Iran mite koma gal abol hi. Iran mite na mo lunggel a chu, Iran mite chu hung kiha pan uvin tin, a government chu suchai u le, asung la konin hung ha kipei u le tia gel u ahin. Chi ding jong chu um kit lou hi, public movement atia expect abol bang uva um kit lou. Chua asuhsah um lou ahi gal hi. Chelha jing. Donald Trump in keiman ngatang kate kati pha pha le bou ka ngah ding ahi ti chu asei lou. Chi kalval asei ding um talou ahi. Hijeh a chun, aboi ahitan, Russia in sum akimu ding, Iran vang chu hat mo ding. Hat ma hung lhasam ding. Alhasam ahile Middle East chu chamna vang chomkhat um ding. Bible a kisei. Ezekiel bung 38 na chang 15 a kon na. Israel chu abang bei a, bang kisa lou a, hinkho nom khat chomkhat ahi man ding ti chu peace. Hiche chu guilhung gotna. Sot lou ding. Chupa teng le chun, galpi hung kipan ding. Achom lama sei dinga chu Bible prophecy hung lhung tul tul jeng in chamna chu vang chu vannoi a um talou ding ahi. Chi chu hin, saupi chi leu hen, saupi sei ding hin, Armageddon chan i sei lhung diu hin, sei dau hi tiuvin, Bible scholar hon, phat in sei le kicheh jon tin, eini het diu khat chu. Thil lhung jouse hi Pathen in chiva seisa hi, Bible a sei chu alhung tai, ni nunung ahi tai, kisem pha hi tiuvin, Pathen eivil nau hi, aphalam in mang hi tiuve. Separate administration ahile gam tum muna ding bou in athupi tapoi, tu chung Pathen lhagao vilna chu isei ahile na, i vet mong mong le lhagao thu ngen asei chu mem. Van gam anai dan thu asei ta chu. Chulai a hi verse 8 na sei chu, kalhen kamite, tahsa kalhen kamiten, hiche thohgimna hi athoh diu ahi. Chomkhat chamna um ding, chujou phat le galpi um phat teng le, Israel mite chu gen a gen thei ding hi chu. Ka ga gel in tulai, Bnei Manasseh ho kalung ahung gel in hi. Na, Israel gam mi sate ho hi tu jeng in jong, mi 300 hi, tunai cha le che ding u, 5000 hi, next. Kum phabep jou sunga hi target Israel Parliament in pass abol uva mi 5000 mi hoi toldoh got u chu. Pathen lhagao in asei chu, tahsa kalhen miten hiche thohgimna in thoh diu ahi. Athoh dinga che thouthou chu, eimi ho dinga jamna ding umlou chu men. Nomsa dinga Israel i jot u jongle, i hung genthei thouthou ding chu men. Chomkhat chamna um ding, galpi chu chulai mun a kisat thouthou ding. Hijeh chun jamna ding umpoi, hilai mun Pathen hung vilpa bou hi kisan diu ahi bou ve sopite ho. Ajeh chu i hung vilpau hi, vannoi leiset sempa hin, ka nam deilhen nahiu ve tile, chi chu ahi jeng e. Seisu seitou i tho vai le ma tha diu ahi sopite ho. I hetlou khan seng kati, i gelphah lou maithei u hin. Ka ha sei mun mun ka sam hoi sauna Mordecai's group hung kipatna jong chu Esther bung 4 toh bung 6 kikah thu hin. Chuna hin, chulai a ipi thusim um am iti ahile, Persia kiti chu tua Iran iti pau hin, lengpa Xerxes khang ahin. Chulai hin, Haman kitipa in aheuvin, Haman kitipa hin, Israel te Susa khopi a, Jewish, chulai chu Hebrew mite atiuve, Hebrew mi ho chu tha chimit ding ana got u ahi, nikhat sunga, chi thupha sana bol a chu. Koi in ana dou am, Mordecai le Esther ahi lhon e. Apa chalhon ti ding ham, apu chalhon ti ding ham, apa chalhon hi ti chu na. Ana dou lhon ahin, i het diu chu, ana jou lhon e. Haman in, amaho tha ding, suhchimit ding agot chu, Mordecai kikhailihna ding gallows, tahbeh jong ana sem chai chu. Koi kikhailih am achaina. Ama mama kikhailih chu na. Iran in jong Israel achou achou a, suhchimit ding agot chu tua hi Iran hi suhchimit a um tabang hita chu. Na, a security center u, a galmun jouse u, a station tampi suhset peh hita chu. Achuti ahile Mordecai toh Esther chu ipi phung a um ham, Israel phung 12 lah a hepu, ipi phung hiu vam. Nahet uva? Koi ham ahe, quiz bol kit taute, Miller nahet am? Mordecai toh Esther chu ipi phung a ham? Koi ham khut tung o? Benjamin phung ahi, khut deng ute. Na, tua Israel suse hi koi ham, ipi phung a mi ham, Prime Minister pa hi? Benjamin Netanyahu. Nahethem uva? Benjamin phung mama in asuhset. Asuhset dinga kigon chu reverse hi a. Mi thang kampeh u le Iran chu ama o kit ta chu. Na. Agilna hi, ihet kha lou chu na le, Benjamin phung mama in Iran chu asuhchimit e. Bible study hon khun abol, asut sao kit uva ahile. Tua a Prime Minister pa, a President pa u, akithat pa chu Muhammad Ali Khamenei jong chu Amalekites phung line a hi ana ti peh kit u chu. Chuchu ahi peh in. Chuchu Benjamin phung min ana suhset ahi. Sopite ho, tuni kho in, Pathen in thil hung hi Bible a kasutsa ahitai. Vannoi hi sot talou ding ahi. Nangho ding vangam a mun kakoi peh uve ti hi, inampiu in ikisan u ngai e. Achuti lou ahile, ivangset behseh diu ahi. Tuin, aban, eiho society chungchang thu hi isei diu ahin. Chumasang chun question khat kahin doh nom in, inam pumpi ho le tuni khoa chilai mun dem a kisalel ho, question khat kahin doh nom e. Taona imang mang uvin, Pakai neihung vil uvin, la isem uvin. Jan hi la jong chun la thah khat kangai hin le, Pathen neihung vil un, neihung sempha loi loi uvin, ti la chu hin alai in. Ale Pathen chu iti hung a, iti hung semphat ding uva nadei uvam ti hi question kadoh nom ahitai. Na, thil khat idoh a ithum a hijongle expectation khat kinei chu. Ahiloule chapang ngol banga lunggel detdet lou a, icha ipate koma idop dop a karpo kithum ham? Ithum a ahile hung ding dan jong chu hisap khat ikoi u ngai chu ona. Pathen neihung vil un ti hi, neihung sempha uvin kiti hi, ikamchang u hi akum akum a ihung taonau hin. Pathen eidonbut ham, donbut lou ham? Ale tuni khoa hiche lai mun a hung ho hin eidonbut tauve ti hethem uvin, ahi mong mong e, adih e, 100% e. Kasei ngam e, Pathen loupi hen. Tunia ka question doh ding hi, chilai mun dem jing nalai ho, tu di chan geiya dem nalai ho hi. Ijo jong athu kahin simdoh ding ahi. Ipi ti banga chu Pathen chu hung hen tia nagel u ham? Na. Pastor khat aumin, kho khat ahin. Nikhat hi, local pastor ahin ama chun. Ago hung hahju behseh tan ahile, ago chun, akho chu ahin chup tultul tan. A quarter ahin chup tan, akeng chan ahung phah phat chun, tui chu go chu nga talou. Ahung mite khat scooter in ahung lhai in, "Pastor, scooter ahung touvin, ijamdoh ngai tai, ikho hi tuin achup ding tai, go la tang poi," ati. Hiche jeng in kei in Pathen in eihung houhing ding ahi, ati. Asol ta chu. Akhup chan hung ta chu, hung khup mong pa hi jeep khat hung lhai a. Ahoubung mite man, "Pastor, hung in nalhohdoh tange, achuti loule na in hi tuin achup dingin aum tai. Kei Pathen eihuhhing ding e katao ahi. Pathen katahsan e, che jeng tan," ati chu. Na, che phat a hi, a-op chan tuin ahung chup phat a hi motor boat khat hung kit a. "Pastor, ei mong mong poi. Che vang tou jeng in. Achuti loule tuin nachup ding ahi. Kei Pathen hing a, Pathen katahsan e, eihung huhhing ding," ati chu. Anung sol kit. Achaina chu, alhup tah ba che ta chu. Van gam a hi, Pakai Jesu koma thu kiphin ta chu. Nang katahsan a, kahoubung mite koma tahsan na hin prove na dinga chu, neihung houdoh dinga katao a, kavetsah ahile, neihung don poi. Tuhin, houbung miten nang iti natahsan diu ham tia question abol chu. Pathen pan, scooter kahin sol in, nasang nom pon. Jeep kahin sol in, nadei da in. Achaina in motor boat kahin sol in, koi nangoh ham ati peh. Tuni a Pathen in asesa, atel dehsa. Tuni khon GMFDI hi ngoh hih beh uvin, GMFDI jan hi thu hi bouve. GMFDI masanga houbung a kikhen telsa, phung le chang a kikhen telsa hi bouve. Aset be din mong mong um talou, asesa hi bouve. Bazar sung iche jongle khamthei a, aning aning a, open tah a na. New Bazar a khu lampang ma number 4 kikah chu vannoi a umlou tabang ahi e, ogam a um hi. Kiletsahna di imacha umpoi. Vannoi a houbung jouse tamna pen le denomination na kimna pen chu Lamka khopi hi bouve. Akihou thei khu jong kium le lou hi. GMFDI jeh a, akihou thei lou phabep hung kihou khom thei hamham joh hi nalai hi bouve. Hiche chun chilai mun ho jeh in houbung akeh tele asuse natiu chu jachat um tah thil ahi bouve. Pathen in eihung hiu, neisempha uvin ti itaonau kanau chu Pathen aja e. Eihung vil phat uvin, gamtin isei den kit uvin. Tunia kadoh chu, ipi ti hung vil le nalunglhai uva nasan thei ding ham ti question ahi. Nadonbut thei diu hinam? Chuchu donbut thei deh lou a, namoh tintin uva ahile, igenthei nau sang jom jom nalai ding ahi sopite ho. Hiche jeh a hi, hethem loi loi inte tia kei hi, kisugim a hitia angol banga hinkho kaman ahin, angol vang kahipoi. A solution kahet jeh a kapan hamham ahi. A solution umlou ahipoi, isan nomlou joh ahi. Kanam mipite nagel diu ahi tuni kho in. Pathen hitin asei. March 5 nia ihung seipeh u chu hiche ahin. Keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi, mihem dan le mihem hetpeh a chon ngailou. Mihem lungti dan le mihem kipasah a, mihem dan a chon ngailou. Mihem dan le Diabol dan sumangthah ding le keima dan thu ngailutna bou tung ding a hung hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Pathen loupi hen sopite ho. Pathen hi mihem lungti dan le mihem kipasah a, mihem dan a chon ngailou kahi e. Pathen hung didan ihisap u jong chu isei theilou in nalai hi chu mem. Seithei beh u hitivin, hiche tobanga hung didol ahin. Hihen itiu le, Bible hi kilepna in isei jing uvin. Bible a inla, Meitei toh Kuki Zo gal thu mong mong la kisun pon. Imaban khankho diu ilhahsam nau kicheh tah in la sun pon. Chulai mun a nagamsung sutheng uvin, ka opkhum nom e kiti hi Bible a kisun lou pi chu mem. Thuguh kiti chu Bible a kisun ding hilou chu mem. Pathen in thuguh len cheh get tobang eisei peh u ta chu. I next edition uva hung jao ding ahi. Sopite ho. Bible hi akim kei e nati uva ahile, hoilai a kisun ham kati le koiman answer abol theilou chu. Koi ham Bible kim kei kiti na hi. Asun jong aphat chom chom. Ethiopian ho, Christian ho khun Bible hi 66 book sanga tamjo nei u chu. Catholic hon gup ahap beh uva, ijat na extra nei nalai u. Pathen hulha khum ahi, Pathen phattheiboh thu ahi, hijongle Pathen chungchang thu jong 1% jong asei poi kati chu. Pathen athupi dan dan chu eiho het jou jai hilou pi chu mem. Hiche hi kilepna inei uva, ikilep ngol ngol uva iboi diu ahi. Hinna ding le thohhing channa ding akim kei hi, abulhingset ahi, avat aumpoi, adih e. Hijongle Pathen in thuguh tampi hichea sutlou anei ti het u ngai ahi. Ijakai bol thei Pathen na. Hiche hi sopite ho. Hijeh hin, tuhin Pathen in eipeh u la ngaitah, nagamsung sutheng uvin ti la hi. Evangelist Hoinoi in eisahpeh u hen lang, music hin ready uvin lang, chuphat tengle Pathen eipui dan hu thu local news a ihung lut diu, chuphat tengle ipi ipi hung kisei ding ham chu ihet diu ahi, Pathen eimapui diu ahi. Na, tu chu world news le ijakai athum apui chu chu hitin. Taona pumin Pathen la hi ngai hitiuve. Ajeh chu, ikisuhtheng lou laiseuva, Pathen vilna ipom lou laiseuva, igenthei thei jeng diu ahi. Hello, hello, hello. Bonchauvin ana sakhom ute. Hingjing hatchungnung Pathen in adeilhen nam mite chunga galdou dinga kisalel ho chunga Pathen thilbol lhung ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam lei na nung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deilhen ka tundoh ding u. Ka mi Israel nam mite jong ni khat le ni kitah jal in, ka ngaidam in ka vangboh jin, gamsung hop thum na nung lo kit ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, Tulsa gam nei na nung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, ka nam dei hen ka tundoh ding u. Pakai, ipi kahi uva, hibang lom lom a nei ngailut u ham? Chonse kahi bou ve Pa. Ka gamsung u sutheng dinga nei deisah nau, ka sutheng ding u hitai. Ka kitepna molsona ding, na gamsung u sutheng un ati. Chuteng gam chu sa ho jeng jong, keiman ka lepi diu ati. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, tulsa gam nei na nung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, ka nam dei hen ka tundoh ding u. Keima thupeh na jui uva, na molso leu hiche gamsung, chengse hilouva na pu na pan achot phah lou gam jong penge. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, tulsa gam nei na nung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, ka nam dei hen ka tundoh ding u, atahsan cha nangho jal a, ka nam dei hen ka tundoh ding u. Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Praise the Lord. Evangelist nu jal in Pathen min in thangvah uvin. La sempa Pu Pi jal in jong Pathen min i thangvah uve. He Pu Sem hina chu nai Pu. Henge. Pathen in eipeh u la hi e, nangho kisutheng uvin, na gamsung jong sutheng uvin. Thil ni hi e. Hijeh a chu, kisutheng utin, register a min kisut ute, kiti hi, hiche thujuina khat ahi e. Number one. Potdoh bu Exodus bung 19 na khu sim leu hen na. Phat lut ding ahin, kei houin hitin seiyin katin. Bung 10na, chang 10na, bung 19 chang 10. Exodus, Potdoh bu. Pakai in ajah, kei houin tuni le jing sung hin mipi kisil thengsah in. Nihchen ponsil a kisop theng uva, thaini kigosa dema um diu ahi. Thaini le Sinai molvum a hung kumlhang teng, japi neimu soh diu ahi. Na, gamthip gam a chu, Pathen thil kidang huja bolpeh vanga, Israel mite kiphin uva, Moses koma atahsan louna thu asei sei le Pathen lunghang a, khatvei kakimusah mong mong ding ahi. Thaini teng le kahung ding ahi. Na, chulai muna, adem dem hon, Pathen in anikho tep ngaipoi, ahung ding, hoiya tep ham ati chu o. Amasei ngaipoi, ti ho loi in chu kingai uvin. Na, thaini le kahung ding ahi, ni thum jou teng le. Right? Hijeh chun Pathen toh kilamto ding chu then angai e, ivan u jong athen angai e, tunia hung ho hi natheng sitset uvin. Ahoi ahoi lou chom, namai u jong avah in, khamthei nabol pouvin, khaini mom chu kei namai kavet jongle kahet jeng chu me. Powder ijat hung kisu, hung kinu jongle kahet jeng chu me. Na, khaini hi poison hi chu me, suicide eile eikithat hi chu. Avun a kilang kilep theilou hi chu me. Na, khaini maivun lhepna ding khu, tanakha itiu ham, Moreh a kona, a ing lele ho bou khu inu le mang ham ham hi. Foreign powder ho le cream ho nasel mang jou lou hi. Khaini mom khat chun ahin ngai le lha thum kah a vo song kikhel jeng e. Hitabang chu hi khaini net dan a chu Pathen adei poi, nangho nahoi sitset uvin, nahoi uvin, navah sel uve, Pathen min kathangvah e. Theng sitset dinga, kisutheng dinga Pathen in eidei u hi, Pathen hou ding lamto ding te hi, eiho inam se pouve, Pathen min kathangvah e. Chuna hin, thaini chun Pathen ahung tan, agimnei behseh in ave ngam pouve. Na, Pathen in Gabriel ahin sol a, hiche nikho teng le ni nga jou le ni thum ni jou teng le, pungdan hija le ati le, ahi jeng e, Bible a umsa hi. Koitabang in Bible a um khapoi ti kha le, asei khel ahi. Hiche khanga chu AM PM chu ana kisum lou, gohori word hi ana neilou jeh uva seilou maimai hi. Thaini jingkah teng le ti chu. Ei pao a 9 AM hi maithei chu mem. Chutabang chun, March 31 chun, 2024 chun, Easter Sunday jingkah chun pung 7 le kahung ding, matah a tia hung jeng chu Pathen ni jingkah khat chu na. Matah a hung chu tabang banga chu. Pathen in jong Sinai mol a ana seitan. Chuchu kisuhtheng ding thu Bible a kisun in, anikho hung vil ding asei jong chu Bible a kisun e. Ti hiu te, koima kilhepsah, lhahsah pou te. Chuteng le, ka nam deilhen ka tundoh ding u ahi, ti chu lai in asun in, aphat tin in Pathen in ahung vil sel e, eiseipeh uvin. Anukhah pen March 5, tulha jeng jong chun, hapta ni masang jong chun hitin asei e. Keiman ka umpi jing ding nahiuvin, dalha pong katin, keiman nahung vil jing nauvinge, Pathen loupi hen. O Israel, nangman vang nahuhhingpu nakisan pon, Israel tahsa Israel ho sei ahi e. Ahin tunin nang khel a lhagao va keiman cha tia nam khat katungdoh tai, Pathen loupi hen. Nadalha pouving tin, keiman nahung vil kit nauvinge. Keiman hiche hettohsah dinga ka vantil theng Gabriel hin sol kit nange, Pathen loupi hen sopite ho. Pathen nam deilhen kahi, ihiuve. Hiche hetthem uva ahile na. Tuni khoa hi nobisah ding dan dan u chu na. Eihon hetthem uvin, lungmong uvin. I kati ba, gal ijat um uva hi kei kalungmong mong jeng jong. Lunggim kakipeh got le hithei mong mong lou chu mem. Hiche Pathen in ka nam deilhen nahinau photchetna ahi ti chu. Na. Hiche lai mun, GMFDI tina hi. Hi keiman nangho dinga mun thenga kalhen peh nau mun chu ahin. Nangho dinga hiche lai muna kona hi tahsa le lhagao va phattheina nadon theina diu le phattheina chan theina diuva, keiman hiche lai hi kalhen peh na mun u chu ahi, Pathen loupi hen. Pathen in Israel te houpina dingin Sinai mol mun theng in alheng in, hambohna mangchan, na, hamboh toh chun, hamboh sunga konin a-oi in ahin houpi in, na, hamboh toh kihou poi. Hamboh manchah hi mun theng ahi. Chutabang ahin chulai hin, hamboh tabang in mi pengthah, hinkho thengsel mang, Robert chu mithi bangin akoina kam amangchai. Akikhenna imacha umlou hi sopite ho. Mi pengthah kati maimai jongle hin namat toh diu hi thil hi chu. Hamboh mang le thilha nati diu. Na, khoma konin hung pao le abol thei chu Pathen in. Najam diu chu mem. Chuna chon chu nahetthem lou uva ahile vang chu. Asei di ba ha. Ei pao hi agim nei behseh in. Kihet mai uva kasei got chu. Na. Hiche chu hi in. Eiho lungmonna, mi hampha nahiuve. Tunia nangho dinga kagonpeh u hi, tunia ding keu hipon, jing le thai a ding keu ahipon, tonsot a nakimana diu le nalungmonna diuva keiman kagonpeh a kangailut kadeilhen chate nahiuve. Amen. Sopite ho. Aloupi e. Chuchu ahi in. Nanghon keima lunghol tahsan in, keima lunghol tah sangin, keima dan thu in, nanghon dan nakisem thu u chu najui jo uvin. Keiman nangho nadong uvinge, hoiche ham naga u? Hoiche ham naga u? Nangho neh thei dingin ima agadoh pon. Pah vang napah uvin neh thei dingin imacha naga pouve. Koi ho seina ham, achung lang chu ivet a hile tahsan lou ho seina hi. Nangho nasei uvin najui pouve, nasei uvin najui pouve. Tuni kho in, jan hin Pastor Sermon Heggie kitipa sermon kangai ahile, USA a, ama khun lekhabu tampi ana sunin, kana sim jing ahin, The Four Blood Moon kiti ho na, Israel chungchang thu specialist ahin ama chu theological. Pastor Hagee, John Hagee nahet kha uvam? Nasa hi, a pastor chanpi ho aphoh uvin, aphoh in jan hi chun. Tulai khanga hi, ibola, nahoubung mite ajah nom nom naseipeh u ham? Bible chu kikhel ngailou hin, ahina bangtah in seitang uvem? Mi jah nom nom nasei uvin, adjust nakibolsah uve vannoi toh. Bible in, "Do not conform with the world," atin, achonset u jong naphoh ngam pouvin, achonset u chu aphat phatna naseipeh uvin, chuti chun nomtah in hinkho namansah uvin. Alhagao u achan lou u ahitai, atia America gam a pastor ho aphoh hi. Eiho dinmun toh kitoh chu na. Isei nom nom, ingai nom nom, ikiseipeh chu. Chuchu mah thahna hi sopite ho. Pathen in adeipoi. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in local news iseina diu va hin, chilai Pathen in eipeh u lekhabu a hin thilsoh ho ihaimil louna ding uvin Pathen in eijihdoh sah in diary, diary kiti khat hi aumin, hiche chungchang thu hi tuni kho in isimdoh diu ahi. Koitobang hiche lekhabu in choi na mu le kihon uvin lang, page 2, Chronicle of Manipur Mayhem, The Spiritual Dimension ti he ding ahin. Thu khat nadong uvinge sopite ho. Lamka a kon atamjo hiuvin. Lamka sung hi ihet uva pat a hi pao va kikhen thang te, kitoh thei lou te, sahlang lhanglang tia kikhen til te, houbung a jong abung bing a kikhen sa, kitoh lou hel, gam nom tah, ahivanga gam ning kitelum tah ana hi peh ahi e. Hiche hi, chilai a khangdoh peng le hung khanglhit ho le lekha sim hon nahet diu ahi e. Thu jou ahipoi na. Ahivang question khat kadoh nom chu, Lamka history a dinga Lamka hi anopna pen le a peaceful lai tah chu iti lai phat ham? Nahet uvam? Anop dan chu kidang e. Nop nasa uvam tulai phat ha? Electric post ga kikhetna jong sot nailou a pu. Keiho lang dehchet khu na. Imut kon le kidah lele ji chu. Phat nom iti uva ikinah lou lou kit u le pu, eidem loi toh, khosunga kona ikideldoh di toh, vo kaden, chuchu hoiya nom ta kei di ham? Vo, lasa ho jong kicha geu geu a, la sa chai le message amu chet chet u. Kei bou che kei love letter mu lou, chulai a dinga. Chuchu hoiya nom ta kei di ham mi na. Anom lai tah chu sei kate na. May apat August 10 tokah khu na. Gal aum vanga anom e katina chu na. Igamsung uva chamna um chu ne. Nangho keiho kitina umlou. Very cool. Gal chu langa isat khom u, ahon hon a iche u. Hospital a jong chu koi koi tina umlou, kingailu jeng. Spirit khat um chu. Gal machong a jong ache di kichu, nangho keiho tina umlou chu. Ni 100 chung chu, gal kipat a pat ni 100 chung chu, Lamka sung chu, kingailutna le kitona hi, kidang hi chu. Thilpha bol di kichu. Pao a jong kikhen lou. Lam kijot u te tile kijot jeng. Na, i rally ho chu nung vet leu chun na. Atum tumna umlou chu pu. ITLF in bol di tile che jeng chu. ITLF chu itosot jeng. Ni 100 gal in dou jou tau chu. Ni ni sunga chai ding galmi hon. A Pathen teu toh kitho dinga. Kitho a, ni ni sunga chai ding got pa chu. Flop gam a. Tho jong itho khom u. May 5 jana chu, May 3 jana chu, mi 145 hospital a hung kipolut. Mi li thi u. Kei chu kaimut lou chu, kaloi ho toh. Doctor ho jong chu, nang hiche pa hiche te ti umlou, ana ho chu, nui lha jeng u he pu, anop dan chu kiti le na. Akeng uva ban kap kap u. Na, Meitei leikai jouse chu aumna lam uva khu. Thalan kap u, keng kap chu amahon. Hung kidong lulu jeng. Glove jouse kichai, lou jong kichai, kikhui jeng, anat tholna kikap lou. Kiban khui khui jeng, tolai um, casualty khu, bed hi 20 tabang um hi chu. Aket lou chu, khat ikhui chai pol le, tola jong chi jam jeng, thi nai san jeng, va nui jeng u chu la, kidang kasa, kisukha ho jong. Doctor hon chu chana katoh khom, kingailu jeng, akisukha ho jong. Nang pao kei pao ti umlou, pao chu abona kim jeng hi chu. Chuchu hing hin tin, mi 145, mi li thi u. Na, ahivang a, spirit khat um chu, eikan khom khat, ana pa lou khat, sei thei lou khat. May 5 jana jong chu Red Flag Army ho hung ta, thalai in kap uva khosunga jana i pung 8 pung 9 a chu. Shoot at sight, koi tabang. Thil phalou bol um le, shoot at sight. I mi sateu 10000 a sim chu phai a o den hiu chu. Chulai a, Meitei ho chu sepai camp a mi ahut hut a um u, mi 2000 3000 tabang. Chuphat a hi pung 9 don a hi electric hung kikhen a, thim a thim ghost phi nin met. Sepai ho chun, Red Flag Army ho chun, power an kichoi uva thalong kap uva hin su kichat. Koi kichat mala la electric post in kikhen, hon jang ngai ga um kol kit u. Na, Tuibong la hung kitol. Chulai chu New Lamka, Venus Hotel mai chu. Thal choi sepai bulletproof chu. Aum jeng u chu. Thalhah kah bou le ho jeng. Ka in toh kigamla lou. Chomkhat jouva chu ambulance hung ging pan kit tan a. Piu, piu, piu. Kichat um hi chu. Akichat lou piu va. Chuna jong chu mi 45 i kisukha u. Mi li thi kit. Ahivanga, i kitho dan u chu nasai chu. Chua chu kichai talou, chua chu army ho chu kinung jam doh uva, chua ki um um jongle, koiman i kicha pouve tia kinung tol kit tau chu. Army kiti mong mong chu na, Lamka sunga kimu talou chun het uva, kal le vah le jong ana ban. Ahivanga chu ni 100 hi nin lou chu. Chua chu ipi ti tam, August 20 a chu. 100 days of resistance iti uva. Nasatah a hung kijot tau chu. VV ho jong. Pachatna ipeu, pachat thei u toh. Keiho lang behseh khu na nal hita chu. Lamka sung pumpi chu kijotna inei u. Khonunga Meitei hon copy an bol uva phai sung kijot. Eiho bol bol an bol jiu chu. Ajeh a chu, hon hon a Tuibong langa chu, nilhah langa pung 4 don ahi. Chulai Wall of Remembrance a rally jouse chu kisukhom a. Thuseina inei tau chu. Lamka in jong, i kichapo sah tau. I kilungto jeh u, i hansan jeh uva, ni 100 hin din jou e ti tau chu. Vel ngai tau. Pathen chu credit ipeh ding tabang a ipeh talou chu. Ne them va, kichapo sahna thu in sei. Nilhah langa, ITLF Women Wing hon. Pu le pa ten gal asat teng ule, thil jat chom khat, akinu jiu ve. Sei ding jong kida um in na. Hiche hi frontline a i cha i nao teu nu peu te. Ti thu khat hung ging kit ta chu. Na, hiche chu evangelist nu na in phone in. Hitabang thu um tai. Ipi pi hung i seidoh tam ati ta. Kei koma nilhah. Hijeh chun jan a hi lhagao vilna hung ta chu. Lhagao vilna hung a chu ipi ti tam iti ahile. Pathen, na Pathen u. Alhagao alungnop mo tan, na Pathen u alungnop mo tai. Nangma hon, na gal u, na kisat diu ahitai. Kahin vetlhah phot ding nahiuve. Ti thusei a, ahin sol hen ti ta chu. Oi pu hon, nahet nalai jong. Na, hiche chu eisei peh tau. Hiche sei akal kit a chu ipi um tam. Akal kit a na flag in tahdoh ta chu. He pu August second week a hi flag hung kipan. Salanga hon, keiho area in ti tau, flag hung kitahdoh ta. ITLF hung kikehso kit pai ta. Na, anopna peace nangho keiho ti nom nam pa chu, nangho keiho tia hung kikhen ta chu. Pathen lhagao nei dalhau tu chomkhat chu. Na, Pathen credit ipeh lou chu. Tuchung Pathen lhagao in ipi sei am. Gal kahin jo peh phat uvin. Na, keima lannan thu nasei pan kit tauve ti chu men. Hitabang mihem chu ibou chu, we are very cheap. English pao a na, cheap ihiu chu men. Min thilpha ibol peh jongle kipa sei jeh hetlou. Eihon credit kilah jing jing u. I Pathen un, naphat jeh uva kahung vil ahipoi. Kanam deilhensa, kagonsa thil ahi jeh a kahung vil ahi. Kangailut hamham uve, mimo jongleu chun eiti uve, Pathen loupi hen. Chijeh a eivil maimai u ahi. Hijeh a chu tua kahung got chu ipi ham tile, Pathen lhagao in eivil talou chu. Thipchet jeng hi chu. Chilha sung sese chu. Chu masanga chu hapta khat dan a khatvei nivei cheng hung vil u chu. Na oi pu, mal le mal a jong eikou loi loi, kei jong kalhei lut loi loi. Thip jeng ta. August 16 ni a ipi soh am. Ibola chu kasei am tile, tu chunga isopiu deium tah, ilum tah gollhang pasal ni. Tu Wednesday ni a hung kihou loi chu Thursday ni, jingkah a. Along a ihon tha ho chu khat chu Thawai Kuki village a kon ahin, khat chu Sangkai na le. Thengin Baite toh khat chu sopiu khat. Ahin, Thawai Kuki a hung kiminphai le kalung eisut kha cheh cheh, nangho ipi nagel doh uvem. Thawai Kuki hi amin chu kana jah kha lou hin ken. Agam chu Litan kache kha in, agam umdan chu kahisap le kahisap doh thei poi. August 16 ni jingkah chu ipi ti tam. Pung 4 le akeh a chu, Meitei thingnoi ho chu Ukhrul District lang peh galut uva. Volunteers thum ho chu a imut pet uva gakap diu, pasal thum. Namel cheh uva. Na, gollhang thum ichan u chu nahet uva, Thawai Kuki a duty polai. Nahet uva. Koi ham melchih a hin lai lai chi. Gollhang thum ichan. Ihaimil u hitam. Imi sao teu athi hi dalhah thuthu a ihaimil thuthu diu ham. Ken vang kahaimil lou hi. Ka sangkhol a ka ki-ah ji bou ve. Ka ki remind ji chu. Thu anop tai tia i mi sa kisugenthei ho i sumil diu ham, hithei lou chu mem. Ei panpi pa Pathen i sumil loi loi diu ham, hithei lou hi chu mem. Mihem khat hi ahile, self respect jong ngai hi chu. Gollhang thum, khat kum 19, khat 21, khat chu 35 ham kahe tapoi. Ahat lai tah uva, eina thapi u chu. Chuchu thuguh chi dan chu sei, communication gap, thuguh chu ana kimu ai vang ana kiseipeh ding pa in ana haimil ai tia hi, ana kiging lou khau hi. Chumasanga um jouse hi, Lamka bulu dinga, galmite hung jongle, Pathen in lhagao aseipeh ding ahin sol chet. Aboina ding mun hung sei chet. Aboipeh a jong akhoh le ahin sol. Pathen in eisatpi dan dan chu na. Tu chunga hi duty po lai lai, a duty post muna thi hi August ana chu umlou chu. Taken by surprise. Ajeh chu Pathen in CID solpeh jiu chu mem. Atoh gon a lunggel ho gei vai seipeh. Tampi kiseidoh lou chu, lekhabu a kisun lou chu. Het le het lou di um thil ahi chu. Hijeh a chu, akimimo khat ahitai. Pathen in chomkhat eivetlhah u le iboi pai uvin. Khatvei chu surprise a ithi nau ahung hi pan tai chu. Hiche chun, August 21 kiti hi, keiman tua campaign kabol jing hi, Green Foundation hi. Gal masanga kana pat ahin August 21 a kana start hi chu, khamthei douna ding ahipoi. Khamthei dou kiti, gal a pat a Pathen lhagao in asei jeh a kidou hilou pi chu. Ponnatna kinei a masanga pat a study in kibol a, plan hin kisem a, khangdong ho, ani nailou ho, kham ute, adik sa chu alona jeh umpoi ti kimu jeh a chu, school jouse a kana chiu chu pu. Hiche chu foundation day kaman uva, Pathen kino tah a sunloi in sunloi nei ti chu pressure ipeh jeng hi chu keiman kahe nai hi na. Nikhat hiche vai taona kaman pet a hi, ka lhagao vilna thu ho hi asut kisutdoh lou ahile evangelist teni hin agil jeh a het pai hon lou ding ahin mangthah ding tai. Sunin. Ka lungthim a kisei chu. Hichea chu, oi pu koma video jouse chu neipen. Katia man jong. Koima koma vang peson hih o, tia. A hard disk kakipoh a ka computer a kahet lut a. Original pa kanung peh a. Khonunga kimansah u, kei koma kinunglah a kilut. Chuchu hijeng hi chu Pathen ama hetna. Amansah ding het jeh a nangin chingtup in tia eichin tupsah. Ken ka computer nia chu kahet a. Khat asei jongle khat a um thotho ding tua hi secret jouse umna lai hi chu sopite ho. Pathen loupi hen na. Chu keu hilouvin, aphat phat in, na lekhabu chu chai loi in, ti chu jeng phat nanei tapoi, bol loi, bol loi, bol loi, ti chu pressure nahet lou chu tunia inui vang uva hi na. Chulai chu phat aum tapoi, an ngol in tauvin, aduda pressure hi bou chu. Pathen in khut jet la ngaito uva, eijampi jeng u, eidinpi jeng u, eisatpi jeng u chu. Pathen loupi hen. Chuchun, ka sopipa, naminthang tah, sempa chu, ilapiu chu ipi ham. Ahe hen sei vo. Igam hilou ham. Na, ka sopipa aum talou, Pu L S Mangboi, aman January lha kum bula chu. Ana sut ahi dan chu, 21 nia kahet hi. Gal um a kona asut hilou, Pathen ana peh masat thil hi chu. Hiche chun, ama hin chulai Pathen lhagao vilna hi atahsan poi, ana hethem poi. Ti chu, eikiseipeh ta chu. Lapi sem, ala la popular mama, Pathen eivilna la helou chu, ken kapohnat chu. Kakihou jing u chu. Kinai, kingailu, nam ngailu cheh cheh kihi kit. Koimani mani sim hih jongle. Kakham te hon a. Hijeh chu, chunia chu special invite a kakou va, hiche lekhabu hondohna hi, HFT Foundation nia chu kaman. Reverend Thongkholun, chulai a Pathen amanchah pa, ngampel a hung dinga, tua hi hung kitha behseh talou. Hi Reverend pu chu transfer abol uva, chua chu adah um dan dan chu. Chulai mun a jong forward aman eijih piuvin. Chulai mun forward jih hi Reverend T.H. Touthang, Thongkholun Touthang ahi. Ahet chen jel ngampel a pan phat a chu. Na, tohkhompi hon chu Saikul langa transfer bol u. Punishment posting. Keiho medical post lai le henglep a kiposting tabang a khu. Asol mang kei u chu. Chuchu ahin, ama chu lekhabu hong dinga kakou a, Pu L.S. Mangboi toh invite kabol. Pu L.S. Mangboi koma chu kasei, Heu, hiche hi hin simin lang hapta khat sungin nahin phone ding, Pathen a kon ham hilou ham nahin hetchen, namu dan nahin sei ding tia kapeh chu hepu. 21 August 2024, 23. Chuchu ipi ti tam? Hiche lha mama chu. August 13 ni a chu. Hapta khat jou a phone hung talou. Ale ken hiche pa hi asim ham asim lou ham, ipi abol tam kati kalungdong thim ahi. Kanga nalai. 30 August ni a chu frontline gache a, bomb hel in alu ahin kha. Ama toh Richard Guite. ICU a hung kipolut ta. Ken ICU a kaga del lut. Kho he talou. Kihoupi thei talou chu. Na, kalaina chu. Hijeh a chu, ipi chu kasei ham kati ahile, bomb hi 1000 val, ken frontline a ho toh, niseh a hi, ijat jat bomb ging ham ti hi calculation kana bol chu apu. Police ho toh jong. Thingkang phai lang ho, na, Sugnu area langa bomb kap mo mo hi 1000 val akap doh ta chu. August chan a chu. Niseh a chu bomb a ithi chu. Eivang ma bomb a thi koima cha um phalou chu. Na, Pathen loupi hen. Hiche ni chan a chu. Songgel di dinga jong chu bomb a hut masat u ahin. Ka um thei tapouve, hung jamdoh tauvinge tia lamkai pau na hin kol a. Jan a chu Pathen lhagao vilna um a. Ti chu May 28 jan. 2023. Songgel khu ichan got u hi bo chu. Chilai mun jeh a ichan lou hi chu. Pathen loupi hen. Natahsan lou uva ahile haosate khu gadong uvin. Leisan a frontline jan a chu kahin dalhah diu tai. Ugin kading jou tapouve, bomb eise den uvin ka um lou lou nauva. Akitoh chet chet in duty post jong katou thei tapouve. Kahin dalhah uva, hinkho chu khoh jo hilou ham. Khonung tengle gam chu iboipi uva pha hilou ham anti tah chu. Lhagao vilna um le neidoh peh un. Lhagao vilna um lai tah kadoh u. Koima neitahsan pouve. Eitahsan alhom e ti chu. Lamkai pa chun atahsan chu. Ajeh chu May 7, 27 jingkah chu mi 20 lam kijot uva Tangjeng khua khu. Brush a, amei AK jong amu. Mi ni na kah uva khah lou chu. Meibol hung khelha a, amu thei lou, phai le ajam cheh uva. Kathi gam tauve kati le, koima kathi pouve ti. Chua kon chu Pathen mong mong e ti chu proof ta chu. Na. Hiche pa chun May 28 jan a chu, Pathen ni jan a chu ipi sei tam. Kahin dalhah diu tam tia chu. Pathen in ahin sol lhagao chun. Atahsan alhom e, atahsan uva din jou uva ahile, na Pathen un kadinpi ding ahi ati. Chi message ta chu. Pet pet a kasei peh chu. Achuti ahile kapan den diu ahi ti chu. Chu chu thusim saupi. Gam a hung jamdoh ho jong chu alhunna gei gei a isei peh u chu. Pastor pan, akhomi ho jong gam a hin pui in, Pastor pan vang hilai mun a tahsan poi ti kit chu. Dih soh kei live telecast hi bou chu Pathen in na, khut jet lang a tun. Israel ten twipi san aphah kon uva, Michael in meibol a, lim a hung kilah a, huipi a hung kilah a. Galmite chohchavai chu hijeng hi bou chu mem. Tuni khoa nop tah a thu isei uva na, chilai dem ngam u chu. Sopite ho, mi lhinlouna hi kati hi. I frontline u jat chom ding ta chu. Thu tampi seiyin jan khoa kasei chai ding bou chu. Tuna kasei got chu ipi ham. Pathen in, chilai mun katahsanna, chilai mun kavilna tahsan ho, asam jang khat chau jong galmiten natoh khah lou ding ahi. Kavantil cherubim in adinpi ding ahi ti chu Pathen loupi hen. Ijou jong chun, K. Songlung thilsoh thusim kahin ngai in, Pathen in avendoh dan, ahoidoh dan chu samjang khat jong ati pa chu kimel chiu chu. Koima thilou chu, min akhut akanpeh uva na, akoma meithal akap vai vang a thilou piu chu. Sopite ho, Pathen thutep mang ngailou chu. Pu German jong, August 2024 hintin, August 4 ham khat chu hi kamelchih dia ahile. Jana jong chu. Meithal chang 20 langin mi li tou uva. Tha ding mong mong kikap uva hin. Mi khat bouseh agu khet, akhet khau. Keiman kajen ahi. Gari jong kaga ven. Chi jingkah chu ken, ama koma chu, jingkah hi, chi lekhabu kahop phen doh ahile. Oi Pu German laitah. Gal lamkai kamipa ati chu, bracket a chu German kisun. Asamjang khat jong galmiten toh khah lou ding ti laitah khat. Kana sut khah chu pu, ka diary a hi. Chi chu click kabol a, oi Pu German chu jingkah kathot chu. Jingkah kathot chu nilhah ete kamu chu ati. Pathen loupi hen na. Jingkah kathot a chu. Kakipah tauve. Ati chu. Ajana chu. Asamjang khat chang asuh khah lou chu. Na sopite ho. Tuni khoin. Phat ahung sot tah jeh a chu tunia themkhat kasei ahin. Pathen in ingaichat u, Pathen kouna hi lotlot a, inampi dinguva, ikiletsahpi u, ideitho laitah u. Ka upa u, L.S. Mangboi ilahpeh u chu. Bomb a thi amasa pen hi nalai chu. Ipi jeh a thi ham? Pathen in chomkhat na gal u kisah ding. Nangho hatna a tuchan gei ding jouvin nakisei uve. Pathen hi credit loving God hi chu. Pathen hin thilpha bol a hile, kei tailou Pathen dang nei hih uve nati khu. Pathen engse Pathen, si le lang nei Pathen kahi ti laiya, eihung vilna asei kiphotchetna hi chu. Gideon jong mi 32,000 akikhop doh a. Mi atam vale tile, a minus a hile 10,000. Chujong chu atam behseh, 10,000 nachiu jongle kajopeh ding. 20 nachiu jongle kajopeh ding. Va 10,000 nachiu va nadoh uva hile, nangho hatna joh a nakigel diu. Chu kanom poi, lheng kit in natia 300 bou lhen doh, aphatai ti chu. 300 a chu mi 100,000 val jen tha ding kiti chu. Thil hithei lou hin, chua kajopeh a le kei mong mong bol ahi ti hi. Thil nakilep thei lou diu ahi tina ahi. Tuni khoa, tuni chan idin u hina, Meitei ten ahet u chu mem. Eiho ikichat u hilou pi chu mem. Sei jong aseidoh u chu mem. Hiche chun Pathen in eidinpi pau. Dehna in thu isei sei uve. Sopite ho. Kasopipa jong chu khonung thu ang kasei in, athu adam phat a kasei pan ahi, na kapohnat hi chu mem. Lekhabu chu nasim hen lang. Ana kihou hon leng. Pathen in nasamjang khat ati lah chu jao dinga katahsan hi chu. Hijeh chun tuni khoa hi Pathen lhagao vilna totnopna man thei ahipoi. Sopite ho, tuni khoa idinpi hi Pathen mong mong ti heu hitiu ve. Tuchung Pathen lhagao vilna ihin dem uva, press release houbung hon ahin bol uva, December termination in bol uva, January in bol uva, thil lhung chu kasei tan, avela kasei ding hi chu. Sopite ho, ibol jou jou a ipi thil lhung tam? Keisong Songlhung hung kihal, January 26. Chuteng le popular government, February 4 a hung kiphutdoh kit. Nivei aphudoh jou lou. Ajeh chu hichea natao teng ule, namelmate lah uva kitohmona kasosah ding ahi. Pathen pan aseisa hi chu. Hichea nataona hi namanchah lah uva lenpen ahi ti chu. Sopite ho, taona hung lhahsam phat uva chu advantage alah tau chu. Chu keu hi a, hiche hapta mama chu jukham ni jeh a, in tampi chan uva, gamkai jong ichan dih chan. Na, litana. Boina ngen ito na. Sopite ho, tu chunga Thawai Kuki ahung kiminphah ahile, iphat chesa u chu igeldoh sah uvin diary a iphoh sah e. Sopite ho, Pathen panglou a maban jong ichalna diu aumpoi ti photchetna ahin. Tuni khoa ihung vil u hi, hichea hi jajai mi dim jou hina. Satan in abol thei thil hilou chu mem. Lungmonna kipana kiti pa Satan in apeh thei hilou hi chu. Hiche maimai ivet uva hijongle na, Bible toh kikalna umlou ta chu mem. Hoilai chu nadem dem nalai u ham? Mathah nanop u ham? Kei vang kanom poi. Hijeh chun, August 30 chun bomb a thi masapen vangsetna chu inachan u ahitai. Pathen in agal u kisat uvin ati le eiveng tapouve kati nom ahi. Imut lai in jong ina thi tauve. Sopite ho, August 30 chun Pathen lhagao vilna hung kitan. An ngol a natao diu ahi, ahung titan ahi, 29 ni chun. Ni thum chung an ngol a natao diu ahi ti chu apu. 30 a kona itao uva, 31, August in 31 days anei chu. Itao uva, September 1 nia chu ipi um tam? Hepu kipana mama khat chu. Hepu nan seidoh in. Government of India talks ana chelha chu Delhi a, agu a eihon kihelou. Pathen pan an ngol a natao diu ahi ti. Itao uva ahile September 1 a chu UT with legislature dinga chu noppehna khat eina peh u ta chu. Talks chu ana chelha ahi, tiu te. Hiche chu, an ngol a itaonau ga chu ana hipeh ahi. Pathen loupi hen. Gal, fight, thil ima jouse Pathen eipuihoi dan u kilahna ahi. Hiche chun, August 31 ni chun, Pathen lhagao in natao jom jing diu ahi. Tunia kon hiche nataonau hi ngata hiuvin ti thupeh ahung petai. Hijeh a hi tuni chan hi Pathen thupeh juiya itao jing u. Ni ijat hitam ahi he tuni, ni 9 le ijat hitam itao u? Ni 928, niseh a tanglou a tao, nam chu hi tao uve Pathen jal in, Pathen thupeh jui. Pathen thupeh jui nam ihiuve. Pathen in eidalha pouve. Na. Hiche chun tu chungin jong, sopite ho, ga gel leu chun na, thil hung hoi, lamkai ho imo mosah jiuvin, ilunghang jiuvin, inom nom sei jiuvin mihem hina in. Igalmi ten, gal adei mong mong u hi. Eimi ho toh kidou ding hi adei mong mong hi ve. Chuna hin, gal asona thei ding mun khat chan le a kona Pathen in eivenpi thotho hi chu. Na, mi ni eitha masang un mi ho chu, akilhadoh chu ilunghang lheh jeng uvin. Ana kikoi den den la le ipi lo mong mong di ho, eimi ho toh hi. Sei, hetsa hin kaga gel ahile na. Mi 21 kitang den ho chu. Thilong kimu chan chun ina kitang den kha mong mong le ipi lo diu vem. Sei ngam aumpoi. Lunghan suma chu. Ipi ham khat um tale ipi ati mong mong dem. Gal kiti, there is no winner in war. Gal hi ahat cheh kinah jongle, gal a hi koima aha, ajou victory kium lou hi, loss ngen, loss ngen hi, thil kisuhset to ding. Hoiya chu semo jeh bam ti bouseh chu gal kiti hi, tonna mong mong umlou hi bou chu. Eihon gal kisat ding, min inoise val uvin, satpi ding, kitham ding. Tha jo jat jat itha diu chu tin le min ija di, itiu chu ahilou jik u chu. Na, kithi gel gel ding hi chu. Ahivanga, eiho eija diu hi. Mi tam tha jeh u le, mi kap ding jeh na hi talou chu. Tuni kho hi galmi Meitei ho toh na kicham diu ahi tia September 3. Ningkum a sei chu. Dih chu la. Na gal u kajo peh tai tia 2024, 30 January a sei ta chu la. Dih chu la. Chinung kal kikap lou piu va. Meitei hon asei ta chu la, chinam mite hi adinpi khat um e, ahat ahat. Hiche jeh a ding jou ahi ti chu. Pathen loupi hen. Hiche jeh a tuni khoa aseidoh lou vang uva kichatna khat anei u chu. Eiho joh in amaho kha iga khut got pau hi amaho joh le nuijat diu vei bou ve. Nikhat nile vang chu Pathen koi hi ahet thotho diu. Hiche jeh a Pathen in eija diu chu. Phat tah a March 5 ni a sei chu. Nasoh vang pang ding kiti ipi kasei nam jong asei chen hi chu. Kisim uvo. Akichehsel le sopite ho. Lungneo thei, lungneo thei hi pouve. Pathen in eiumpi jing uvin. Nanghon nahatnau le nachihnauvin gal hi kisat ta diuvin ati e, ti chu August 30 chan chu. Eiho in adin u ahi, molpho uve. Chua konin Pathen lhagao in eivil kit tauvin, tuni chan geiyin eidinpi uve. Pathen loupi hen. Sopite ho, vetsahna dingin thil kidang dang eipe jing uvin. September 16 ni chun 2023 thu kasei nalai ahi e. Nilhah pung 7 chun Pathen lhagao vilna umin, hitin asei tai. Tuni lhah chu eitahsan lou mi tampi jong ahung uve, eivelha maimai dingin. Tu hi patep tep phat ahi tapoi. Hichanpi kahung vil u nahi tauve. Toh dia kasei ho tong loi loi un phat nanei lhom uve, ati e. Sopite ho, September 16, 2023 a jong chu Pathen in patep tep phat ahi tapoi, tahsan jeng uvin eitiu ta chu mem. Tuchan geiya totnop nai nei nei nalai chu la. Thil hithei ham? Ahithei poi. Ingol behseh uve. November 19 in sopite ho ipi ti am? Phai sunga kasei jing tan, vah kidang khat ana umin, Meitei ho jam cheh tauvin. November 20 in, hepuin message ahin lha in. Hitin asei tauve. Kuki drone spotted in airport. No highway is operated, now airport is shut down, means full planning to kill Meiteis ati. Hepu nei thot ta chu, kicha lheh jeng u chu mem. Hepu koma, hepu chi vang Michael Vantil hinte, unless ruled out kati pe. Hepu jong ken chi chu kagel e ti chu. November 21 nia, Pathen lhagao khat ahin sei a, airport chunga vah chu ka Michael Vantil ahi. Ati e. Imphal airport chunga vah namu chu ka Vantil Michael hije. Meitei te jong kasemsa mihem ahiuvin kangailu uve. Hinlah kei dou mama ding tampi aboldoh tauve, alung u ahei u angai e. Hiche chu seng ahung seipeh, ahung seisah. Warning, calling hi chu amaho jong Pathen in avetda hilou pi chu. Aumchan u val behseh a agaso. December 5 a ipi ti tam sopite ho. Vantil gilou kiponna achaina ahitai, Pathen lhagao in hiche lhagao gilou teni, Kolbu le Siva tuni geiya, kihou hoi, tiho loi, nakingai diu ahi tuni khoa hi na. Min kham, pha kham jong isah talou, ahung lam jong ihaimil tau eihon. Eivanga chi ho te tia ikisei sei nalai ho chu na. Mi kidang tah hiuve, kalungdong ahi. Adam sunga class 10 pass lou ding kivei den di ho hi ding he mo. Ka lengpa, ka chunga pa, mi sugam vantil, Sangdi aseina hi. Aman anatoh ding achai teng le bou, ama anatoh diu aum nalai, ama che nai ponte. Keiho adang ho kache diu ahitai. Ahin avel in hilai mun phathei taponte, Sangdi chu seina chu. Amaho dinga atoh chai teng agam uva kijot diu ahitai. Asei bang banga chu na, Pathen lhagao vilna thu hi aguilhung lou umlou chu sopite ho. Hiche nia lhagao gilou teni chu December 5, 2023 a. Hiche nia kon ahung talou ding ahi tile hung lou jeng ahi. Na, Robert kiti Pathen mi manpa hi, Pathen Lhagao Theng bou in, tunia kei bou in kaman ding ahi ati chu. Hiche nia man ahile, kichai jeng. Hung kit talou ahi. Sopite ho. December 5 ni thilsoh hin hichea konin, lhagao gilou ten Robert atongkha tapoi. December 15 nia ipi um am? Pung 7 le, Pathen lhagao vilna, pung 7 le minute 42 a chu, Pathen lhagao keima che tange ati jou jou a chu. Hiche masanga chu December 5 a chu, Shiva chun a last words, athusei ho chu, hitin asei e, Pathen lhagao in aseisah ahi. Ajeh chu ama Alpha le Omega, ijakai hesohpa na Pathen u ahi jeh in, hiche kathineina chu eilahpeh a, nangho khut a akoi ahi e. Sopite ho, melmate Pathen thahatna chu Pathen eiho khut a akoi. Aman jeh ahipouve. Aman nahe, chuti lou hile, hiche thaneina a chu, namelmateu chunga na katoh ding, aman ahet jeh ahi chu, hiche thaneina chu kei khut a um dinga aphal lou ahi. Hiche nangai uvin sopite ho. Hiche thu a hi, nagamsung u le, nakamsung u le, nakamsung uva totna thu in kijah da hen. Hiche vannoiya, hiche chung thu a tot ho lhu diu ahi e. Sopite ho, warning eina pe e. A last words. Kei ka um chu. Nangho hiche vana um u. Tampi dimset. December 5 chu. Atahsa hung kibom, kipodoh lou pi chu. Chulai kona mai ga i ngaitho chu. Chulai hung nom talou chu, hung thei talou, Pathen aphal talou. A warning chu ipi ham? Hiche thu a iti hi Pathen lhagao vilna thu ahi. Nagamsung u le, nakamsung uva. Tot, nakamsung uva. Totna thu in kijah da hen. Hiche vannoiya, hiche chung thu a tot ho lhu diu ahi. Na Pathen u vantil ahung e, neisol tauvin, ati tia chu na. Mu thei bang jeng chu. Nidang a chu oi pu toh ka um ahin. Jesu min in pot tan atia sei man lou chu. Kikaidoh tho jeng chu. Kicha kithing a. Pot chu mang jeng. Abo abo doh tho jeng chu. Vantil ni hung e tile thip jeng. Chujou chomkhat chu Gabriel hung a, Gabriel in thu hung. Chuchu December 5, chunia kona chu. Lhagao gilou kiminphah teni vantil gilou chu hung mong mong talou hi, Pathen hung talou ding ahi ti chu guilhung ahi, sopite ho. Sopite ho. Luke chu da jong kisei in Pathen in. Pathen Bible a Jesu in asei in. Nilhum langa mei namu le, kho pha ding, hatu ding, sah langa hui anun ahile, na, meilum um le go jo ding, hui anun le kho pha ding ti ho nasei thei uvin tulai thu ho iti nahet thei lou ham, tia mipi ho koma napho kha chu. Hijeh chun maths a lut e, isung uva thil hung hi, khol ute, seikhom ute, gelkhom ute kati ji chu sopite ho. Tu hapta khat jong lhing nailou maithei hin, Reverend khat, amin jong seidan katin, ken kasei nom pon. Hijongle hesoh kei uvin, video khat a viral in, lhani masanga thuseina chu avel in ahung viral tan. Na, a viral sah pa jong min sah, pho sah dan katin. Chua chu ipi sei am, stage a thu asei uvin. Athoep heu uvin chiva thil halum pa khun. Koi chu asunga Pathen lhagao toh, Pathen sunga Bible a, asunga lhagao alut in. Akihou e, ti chu hoiya kisun am atin Ezekiel a kisun e aume number 1. Anina chun, o jong kija hen behseh louvin thilha pu chun gal akichai tai, ati. Ati chu a video mukha kha in nakhut in tung vo, chi kasei hi. Sopite ho, totnopna nei u chu. Houin ahi, pastor khat in. Na, khatna chu, Gal akichai tai kiti hi, Pathen Lhagao in aseilou beh thil khat hi chu nahet diu khat chu. Gal kajopeh tauve ati hi chu. Chua seipa chun, o thep heu in gal akichai tai ati chu. Ama seidan tho leng na. Di am, gal kichai tai kiti hepu sei bou chu. Kipah behseh a gal kajopeh tai ati le. Ahapta kit a hung ding doh a hepun gal kajo, akichai tai ati chu kipah behseh a na. Ahivanga, Meitei gal chu kichai ma hi chu. Asei khel deh lou pi chu tuchan a chu. Chinung gal chu Meitei te toh kikap talou. Ahivanga Pathen Lhagao in athuchang man chu gal kajopeh tai ti chu. Ahile chua pastor pa chun, gal akichai tai, ati atonna man chu na. Atile, chua, Lhagao vantil gilou in warning apeh chu. Hiche thua hi nagamsung u le nakamsung uva totna thu in kijah da hen. Hiche vannoi a hiche thungthu a tot ho lhu diu ahi. Warning lentah ahin, number 1. Number 2 a, min chonset ijat bol jongle, mi ijat taitom in Jesu tahbeh jong taitom jongle kingaidam thei ding ahi. Lhagao Theng taitom a chu kingaidam lou ding ahi. Sopite ho, iti tijat um ahitam. Na, sopite ho. Kalainat e. Ngaidam lou kiti ipi kisei nam vang ken kahepoi, Pathen kihet nante. Ahivang chua hi Lhagao Theng hi totna iman u ta chu. A danger e, sopite ho. Atotpa thu khat ahin, anuisat ho jong thu khat ahin, natahsan hinam atin mi khat akoh in. Hichepa respond vang chu kaja tapoi. Hijongle totnopna nabol u chu thilha pu ahipoi. Achungnung Pathen, van le leiset sempa, ijakai bolthei Alpha le Omega chu nahoupau ahi. Mun khat a nakache uva an ngol a nakoupau chu chulai a hungpa chu ahibou ve. Sopite ho, hichepa chu neidinpiu hin, kanam deilhen hen tile hi hi jengin. Israel te jong aphat jeh uva alhen hilou pi chu. Nam deilhen apu pate koma kitepna chu suhbulhit ho chu. Tohgon aneisa jui bou ve. Juda mite banga gilou hi nam hi um behseh lou. Na, Gaza gam a mi tha mong mong khu hisap tang vo. Tu khang a dinga mu thei lou pi chu mi 70,000 lang athau chu la Gaza chu. A in le lou se suhset pi chu la. Chuchu Pathen lunglam ahi tia nagel diu ham? Pathen achunga lunghai deh lou chu me. Chulai sei ta chu. Ahivanga adalhah thei lou chu, akitepna pe cha chu. A-o ajah lou piu chu. Hijeh a chu, thuchaina chu ipi sei am? Tu chunga jong chu, Vo Israel. Na. O Israel, nangman vang nahuhhingpu nakisan pon, ahin tuni nang khel a lhagao va keiman chatia nam khat katundoh ahitai. Pathen loupi hen. Hitabang chanvo hi na, sopite ho, iti pampai thei diu ham? Sopite ho. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bei intin, hiche nikho, kahung vil lou nikho tengle, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu, gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi. Nahet them uva? Ei pao kathep be lou hin tin, nahet them lou vai den thah simin katin. Ahin ngai uvin, hiche ngailutna o, kakouna o, najah sung uva hi, keiman kalhen kachan ahi jeh uvin, nangho atahsan le atahsan lou ho kikah, keiman nachung uvin natong pong kate. Ngailutna dim Pathen ahi jeh a chu na. Tua isei ton nopna ho jong chu jing le thai a mo thi lou mai thei hi chu. Pathen in tu pet a eihon igel a hile, hichepa khu ga tham jap le nop de ti na. Na, mihem hi nai tho lel jiu chu. Tu lang lang vang kapu thim ta chu epu. Kana vahsel a jeh chu. Group hoa jong keima kasei ngap talou. Anom nom in asei ding hita, Pathen in lungmonna eipeh ta chu. Pohgihna jouse la apeh ta. Na. Henge, hepu sei tabang a chu anop peh ta hi, kei nom kasa hepu tulai. Na, thil hoi. Akicheh cheh chen Pathen lhagao thu hi na. Ache bang bang asei bang bang chalha jing ahi na. Kisulunggim pou te sopite ho. Eiho cheng jong hi Pathen in namel mel u kamel cheh tai ati ahile apha ahi jeng e. Na. Sopite ho. Miho jeh in kisulunggim pou hite. Hijeh hin kasei in hiche hi. Tuni jong ka status a kakoi in. Tu hi muchi thu phat ahi. Muchi tu phat laitah ahi sopite ho. Inop le tu thei, inop le tu lou thei, inop le amuchi pa thu, pha tu thei, inop le aphalou tu thei. Aga vang chu, Alo nikho teng le hung kilang ding. Atu lou ho jong kisih ding. Muchi phalou tute chu khohse cheh ding. Alona ji umlou ding. Hiche lai hi, hiche verse in asei e. Kavilna nikho hi hung bei intin, hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, kahung vil lou nikho teng le ti chu na. Na nam u iti nikho le hung vil talou ding ham? I nam u itun doh tiu. Pathen loupi hen. I nam u hin tundoh diu, ngailutna i tundoh diu. Tuni kho in, kimuda in, kiphinphin jong leu, in kingailut thotho diu hi. Ajeh chu Jeremiah i vet a hile na. Pathen hetnomna lunggel pe ding hi Pathen mama hi chu. Chulai mun hetthem theina hung pe ding jong Pathen mama hi chu. Na, keima seithem jeh le, keima bolthem jeh a, i nam mipi ten Pathen lhagao vilna ahet diu hile, tuni kho hi na. Chulai i ket talou diu bou chu. Mun thum beh a i kihop diu ta chu. Pathen lungkot ahon nailou diu chu. Kimoh suh lunggim hung bou sopite ho. Hijeh a hi, hiche pa khun adem dem in tijin kilunggim ta hih uvin, anop nop sei uhen, muchi phalou a kituai bou ve. Atamjo ho vang, 70% ho vang. Jan hi jong chu, Pastor pan ima jouse kholha jengin, kalunglhai in. Pastor Thangmang in, na, a Pastor ho tungtang jong kholha in. Neh diu khat chu, tunai chan jong chun, upa Pastor akhan khat ahungin. Ahung chibai in, office a. Doctor pu, nathusei hung kangai jingin, chulai hung pu, ken jong katahsan in kahung ji, tua jong hung mai thei hi. Ipi nabol ham e pa kati le, Pastor retire kahi ati chu. Pathen loupi hen. Na. Khat mama chu a smart thet khat hin ECI senior pastor. Amin seileng, chulai um ho mi 90% he ding he pu. Retire hitan, acha ho jong service anei tauvin na. Amin seileng chun het lei diu hin seipong katin, vel ni lang ahung tai, chibai hung poi. Doctor pu, khatvei chu va kahung tou va hile, ka office a. Ka loi tin toh nom nai nei, ei bol bol phat in. Ka dou jou poi vel ni ham kahung in, chi kalvan chu online in ka jao jing e, Pathen a kon mong mong e ti chu kei koma. Tun vang ka retire tai ati chu. A retire lou lai pi a hung in sot nailou hile kilom in. Ka sei, na chate jong service anei tan, ipi ati le, nang beh chu, ngampel in hung dingdoh in lang, Pathen a kon mong mong e ti kha ti ding sei tangem. Challenge ka bol in. Hinge, answer a, ei pe poi. Ahivang Pathen a kon mong mong e, na thusei jong ka ngai e tin, tua ngai mai thei, ina live ji hi mai. Hijeh a hi, retire phat phat, khat pa deh deh jat khun, chulai a tahsan in, mun chom chom a posting abol uvin le, jan hi khatvei ni chun thu ka he in. Ama chun, kum kit le ka retire din, ka retire phat teng le, service khat kinei a retire masanga hung kisuspend jong chu nom pon. Tong lhung phot in katin chu phat teng le, pumpi hung kipeh tange ti chu. Iba chi ka sei ham, sopite ho. Pathen lhagao a mong mong iti proof na hi chu. Na, tuni kho dinpi ngam lou chu asei lep tina hi jeng chu. Na, Pakai Jesun asei chu, koi le lei a, ei dinpi, ei sei lep a chu, ken vana jong ka sei lep de ka Pa anga ti chu. Pastor pan asei in, jan in jong Pu T Lunkim chu i het soh kei uvin. Hiche lai mun khu a um lou tabang in gel uvin tia, a pastor ho athum ove ti chu. Pastor Thangmang chun seifu asa thim. Ken vang chu, a um lou, a um kha chu um poi tia gel chu seilepna ka la ahi. Na, damna dinga sei khat in tin na, ken vang judge ka bol pon. Ahi chu hi jeng e sopite ho, ka nam mite ho. Chulai hung hi Pathen hatchungnung Pathen ahi. Houbung jousen an ngol a nan taonau, KNT te nan ngol a hapta lhung kei kei nan taonau ga chu chulai hitai. Pathen in na kounau, la sem hon na sem un nei hung vil uvin. Suhgimna hijongle thoh uving kate, nei sem pha uvin natiu chu. Pathen answer na bol a nangho maman suhgimna na kikou doh bou ve. Chua hung uvin Pathen in kingailutna lhagao na pe uvinge. Na lamkai ho, kou lamkai ho hung sol uvin. Chulai mun a hin, May 12, 13 thu a hin. Na lamkai teun kou a ja tauvin achung uva ka lunglhai e. Na, nangho lamkai teu jong ahung ngai e. Amaho chunga na lunglhai poi. May 11 nin jong. Chulai a ka sun e, kivet uvin sopite ho. Na kisim doh diu hi. Lungkhatna lhagao na pe uvinge tia hou lamkai ho kou masat uvin. A houbung pastor ho chun. Mun jouse a Pathen na kihou thei e, chulai khel khel. Mi jouse chulai khu iti i ket mong mong dia, America ho tia hung di ham tin jong i sei nalai uve sopite ho. A message chu nangho na kou uve, ajeh chu na mopoh nau le ni. Pastor le houbung houin kiti hi, eiho nam sunga dinga akija pen le asei sei kingai hi. Na, hijeh chu Pathen het jeh a hung uvin, kilungkhatna lhagao na pe uvinge ti chu na hung nom lou uva, gamtin na sei uva. Bible a, moulompa, mouneipan, mi invitees abol in, mi len mi lal ho akou ahile, koima hung tapon. Na, ahung lou phat chun, khodunga asohte asol tan, kho lampam lah a ding ho loi pou, agak chom khom in. Na, moulopna chun, ankong asoh khompi in, chua hung ho vang chun, abol diu thil khat bou um e, avanu akisuhtheng ngai e. Mou dress toh hung lou vai le amaho chu kale hagelna muna qualify deh lou hiu te sopite. Houlhacha ho, houlamkai ho ahin kouvin, ahung nom lou phat uvin, eiho jousen vangphatna inei tauve, Pathen loupi hen. Ahivanga, chulai nahung ding ahile nakisuhtheng angai e sopite ho, Pathen kamun theng e tin, ilunggel jong, ineh ichah, ichep le imom chan geiya sutheng dinga Pathen eidei hi. Hiche chu imou dress u hi. Van gam a golvah an ineh khom diu chu, chulai a kipan ahitai. Kum 7 leiset a boina to dingu, eihon van gam a mou neipa toh mou ilop diu ti hi. Theologian kahipoi sopite ho. Hiche thu ho hi, tulai a, houbung a isei diu hichu. Ni nunung thu hita hichu. GMFD a hi, lhagao phalou ham, phalou ham tia hi kum 4 isei uva ahile, ahi di chu hi jingjeng kana lou hita chu. Phat mansah hin kipui ngolna hitai. Pathen a kon momo hi proof na hi, hi jouse hi proof ihiuve. Pastor retire hon proof apeuvin, atong nalai lou sang hon proof ape thei pouve. Hijeh chun pastor kahilou hi kei vangpha kakisah ahi. Pastor kahi a, Pathen lhagao kasa, kahoupa, o kajah lou a kakihet mosah ding la chu hi da da beng nge kati hi. Hijeh chun sopite ho, pastor ho jousen jong ihet diu ahi tuni kho in First Corinth, bung 9 chang 27 na ipi sei am. Na, Paul in asei chu, Pathen mipan, katahsa, kathununna dingin kachum, kachum jenge ti chu. Ajeh chu ken Pathen thu kasei a, Pathen thu kalhangsap pia, keima tah lah lou a kaum pha ding kati jai ti chu ni. Pastor hon kingai u teuve. Kum hijat Pathen na itong uvin. Hou hilou hon jong. Hiche lai GMFD a Pathen lhagao, isei lep jeh uva, ima thah kha uva hile na. Na, agim thon hi diu chu mem. Paul jeng in jong kisei chu mem. Katahsa hi kachum, kachum jenge. Pathen thu seiphong a kapan ding, ahivang kei dalhah kaum kha ding. Kakitim lel jeh a. Kakichai ti chu. Achuti le jan hin lunga. Lhagao toh nopna a nei jing ho chu. Lhagao taito mi hiuva hile vang. Sopite ho, I'm sorry. Na, asei be ding umlou jeng. Vel bol tapou te abol nailou hon kati jo ding ahi. Ajeh chu Pathen mong mong hi sopite ho. Pathen in sei dia eipeh jouse kasei chai tai sopite ho. Pathen min kathangvah in. Achaina dingin Pathen gal eisat peh nau chu. Ningkum Shirui Lily a dingin Meitei te May 20 toh 24 kah Tangkhul Naga ho Manipur government in amai u avetna in crore 1 val jen sanction abol uvin Shirui Lily Festival ana bol uvin. Meitei te chun tulai iboina lai tah u Litan lampi jot dingin ana kigo uvin. Eihon atin jeh he tapouve. Chulai tah chun May 20 ni chun ipi ti ham, agari u khat chu sepai hon akham peh uvin, Manipur kiti chu nalahdoh diu e tiu le. Ana chalha thei pouvin. Program chu success ana hipon. Ni 20, May 20 apat 24 chan, Shirui Hill. Na, Shirui Lily hi 2022 hama chu kipan ahin, 21 hin kahe. Keima tah jong chu CM medical team a kajao ahin. Escort team a. Alampi hel hel jengin go jun alai. Kasumil thei lou hi. First Shirui Festival chu kei jong amun tah kache chu. Tua hi, kum 2 gal jou a pat a bol lou, ningkum a che uva chu, ichennau lampi Meitei hon ahin jot ding. Phat a alona jeh het talou. Ipi ti ham, amaho le mong kisumu a che thei talou chu. Gari anung sol peh u na. Nahet uva? Chuteng le, akichai nia jong chu hung kina thang uva, Arambai Tenggol hon a flag u agatun uva ahile, a Tangkhul ho toh hung kina kit u. Pathen gal eisatpi nau kidang chu na, Pathen loupi hen. Tuchung, in ahung kihalpi to, van jukham teni jeh a hung kina u jun jana chu, chilai mun tahsan, Mordecai a jong jao, kaloipa khat ahin thot in. Sir pan, phatah in eitaopi uvo, chilai a lhagao vilna tahsan hi kalhom lheh nalai uve ti chu. Chuchu message ahi sopite ho. Sopite ho kaseipeh nahiuve tuni kho in. Doctor Hagin hin, angol kahipoi. Pathen kanop kada chilai dinsah hi. Tuni jong kakiphin e, jan hi jong kakiphin hi. Pakai kadin nom tapoi, kasam jong asao tan, min ahilou lam la le. Kipalna nei thei diuve kanom tapoi. Pathen Lhagao in hichea asei chu. A mihem hina a, anatoh, athilbol, kaphatsah peh ti chu. Sopite ho, keiman kalunggel a, o kajah kajui chu, kaphatsah peh e ti hi. Kasam hoisau hi, ahilou lama nalah lou diu hi. Thil nom ahipoi, ka mood off jing e, kachanga um jong le, sam hoisau khalou kahi sopite ho. Kanam miten, suttho seitho, talk show a jong Pathen in sei di jouse seisah tan. Khel a kikhel go pouvin. Keima tah kakisugim e tuni nikho in sopite ho. Iham ati jongle ka service jong kachan ding hinalai hi tu kamaban hin ko hi. Tuni khoa idindoh louva ahile, Pathen lungdei banga iche lou le mihem nam khat hina dinga hin lom talou nam ihi diu ahi sopite ho. Rehab center hi galum tila hi sagi nei uva tua hi 20 val hita chu sopite ho. Mun khat a hi mi 300 pasal. 50 koina dinga 70 akoi u aket lou chu men. Aum sot pan le hung nau kei koma niseh a hi rehab a kona hung kipo jong aneh u tui talou, athajung hung kit. Naodon a ikidon peh. Chuchu i future diu hi chu mem, ihin vah jou lou diu. Sopite ho. Pathen chuchu adei poi. Sopite ho. Nakhup din ding u, nachate nang nakingailut hih beh jong nachate khankho ding jeh bel uvin lang. Dilsu uvin lang Pathen tao leu chun. Lunggil tah in Pathen. Ipi ham adih chu neiseipeh un tile. Pathen cha nahi a, mi pengthah nahi a ahile, Rom bung 8 chang 16 na. Nalungsunga cheng Lhagao toh, Pathen Lhagao hung lut chun. Pathen cha nahina ahin photchetsah ding. Hiche chun, adih adih lou nahin seipeh ding. Mi hetna, mi thusei nangai a ahile vang chu. Naboi boi jeng ding, nalunggel a, Pathen cha nahile Lhagao chu dongin. Hiche Lhagao mama chu hichea hung vil pa ahi. Sopite ho, lhepna hi, nam nangailut ahile, hiche hi, nampi kithona dinga chance umsun chu ahitai. Pharaoh lungsutah pan, tuni khoa hi Modi, Amit Shah lung asuhtah ahi bouve. Phat hung chin tin, Pathen lungin tovai nam pumpi uva, kisan vai tahsan teng uleh. Natahsan le hichea nahung chu proof ahi e. Ape ding ho lunggel ahin. Suhnem a ahile ajinga soh ding thil ahi bouve. Eiho khut a i future aume. Ngailutna a, Pathen in nanam u katun ding ahi ti. Kingailutna mong mong, itao khom phat teng uleh. Kingailutna Lhagao in eikan khom diu. Mun khat a itang khom ngai e. KBC a itao le ECA te nahung nom lou diu. Pathen in neutral place eipeuve. Koima choma ahipoi. Sopite ho, welcome nahiuve kanam mite ho. Koima decision kilahsah ahiuvin. Pathen bel uvin. Chulai mun a hung uvin tao khom hitiuve. Pathen eitun teitei diu ahi. Taote. Pakai, naloupi e. Kakipah uve, neingailut nau akidang e. Pakai, mihon vang ima isimlou nam neo, Pakai, noise tah a ikoi lai uvin nangin, keia dinga, in naneo pouve neitiuve, namin kathangvah e. Pakai, Lhagao a Israel, neiminsah uva, kangailut kachate, ngailut tuma neingailut u hi, akidang e, kahethem thei pouve. Pakai, chihna neipeuve. Pakai, nangma vilna natohgon ho chalha loi loi hen. Naloupina neitundoh loi loi. Tuni khoa naseidohsah thu jouse jong mangchan phattheiboh in tia neiumpi a neidinpi jal uva neimanchah jal a kipa thusei a Jesu namin a kahung kilhan ahi. Amen. Kakipah e. Khut ha beng le beng ute, Doctor Pu. Pathen in mangcha jing in tin. Khamna thei neilou dinga min jih ho, chen card 60, 70 tabang amin. Eiho paleng kilah thei u ahin, chule, ajih lou lai ho, imva le, Pa Gogo koma, ijih lut thei u hin tin. Ibonchan dingdoh u tin, Evangelist Pu, Evangelist Thanglensei, kikhenna diu taona iman iman piu le phante. Pathen henga taona neiu te. Hallelujah. Hatchungnung ka Pathen u, tuni nikho loupi tah phat pha kipa umtah neipeh uva, na angsunga nachate hijat ka nampi diuva taokhom theina kadei kangai ho lhut thei a, phat te ho neimansah jiuvin kakipah uvin namin theng kahin thangvah uve. Conduct ahin, navahchoi lasa ho ahin, adingdoh ho jouse namangcha in, adeh in nalhachapu Doctor Hegin jong nahin mangcha in, ama konin tunin ka nam mite ho, lhagao va ngailutna neipui dan te ho thusim kicheh tah in kahin jakhom thei kit uvin, ama jeh in jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hin mangcha jingin, hin dinpi jingin, Pakai, neivil nau hi ka nampiu tahsa lhagao va kakisemdoh nadiu le kakisemphat nadiu ngailutna nangma in phatthei neiboh nom jeh uva neipui nau hi ti kicheh tah in athah in kamu thei uvin, kaja thei uvin, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, nangma in ka lhagao jong mangthai louva, hiche leiset a naphatthei boh kachan uva, achaina le nangma hung sunga kadiuva nasem van gam a kalhun theina diuva nangman nachate hi neijil til uva, neikou uva, neihoilut nom u ahi ti kamu uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tunia hethei lou tampi um nalai jongle mi hijat, Pakai, nachate hon chulai neivilna te ho konkhat a dingin, hethem lou ho a dingin, thangtomna le lunghanna le musit, taitomna le demsetna tampi pang jongle, hijat nachate ho dinga manlupen le nangman neingailut nau giltah ahi kamu chen thei jeh uvin kakipah behseh uve, namin theng kahin thangvah uve. Pakai, tunin kakimanchahna sung u mihem kahinauva nalungdei lou aum khah le neingaidam uvin lang, ikim loupina le choi-atna jouse nangma kahin pe uve. Lunggil tah in kalunggel kangaichat ho, kanampi diuva hihen lang, keima mimal a insunga ding hijongle nakom kahin lhut cheh uve. Nalhacha in kabonchau thakhel in, ogin in nahenga napanpina kahin thumin, lungsetna eisanpeh diuvin ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Pathen in phatthei naboh hen. Doctor Hegin in asut Deitin Tenna lekhabu jong chu GMFDI muna hi um ahin, copy thum nalah le 500 nalah thei, khat ahile 200 ni ding ahi. Gogo koma. Gogo koma. Amin aman man hin simin kati.